whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. O te whatalofo no tātou o tunu, le o ngā tonu o le vai aso o tātou mafuta, o tala mai no tātou o tunu. O le tūmalo whale ata tasi, o se tasi leo i tūmalo pito to tele o na tangata palota, e fitu afe, fitu se lau ma le tasi. Ma o se isi leo i tūmalo wha palota e siria le tolu se lau palota wha pitoa. Ai siria fo i le tolu se lau palota mua po le pre-polling, na wha tali i aise suinga i le wha i unga o lana whai ngā whiriwhiringa. Ina ua amanta le whai taunga aloa i o le whai ngā palota tele o tātou tano. O na while so lua i Samoa, na manino ai le wha avasenga ina o palota whale ata tasi, ma ua sui ai le wha i unga le tu mau i le po le asafaraile ua mawae, le asa palota silia le sui tau wā, o le wha atua i le atua Samoa ua tasi, le tō wha manu le ua pale tā sala tovale, o ia fo i sa tu lai le tofi fai pule o le tu malo. Peitai, wa sui a lea wha ai unga i le fai taunga alo ia, ma ua manu malo nei le sui sa tau vai le vaenga wha upu fai e pui a ia te tau tangata, le fionga fau muina o papo so na i oeti, i le au wha inga, e tasi le afe wha se lau ono se furu ono palota. Tūlanga rua le isi sui tau vai le vaenga e pui a ia te tau tangata, le tō wha manu le ua sani la meta, e tasi le afe whase lau luas furufitu palota na ia maua. Ai tūlanga tolu ai le sa umiele na foa, le tō wha manu le ua pale tā sala tovale, e afe whase lau luas furutolu palota na ia maua. O le sui sa tau wātu tō tasi le tō wha tō maanga une Mikaele une, e whase lau maleono palota na ia maua. O le tusi a awa i o lea i tū malo e tūla i mai, le fionga fau muina le tupufia e tau ave le tofi fai pule o whale ata tasi, o to e pale ai le fio anga o le pea i le tofi o le tu malo, sa se ei ai le sui o le fio anga o vai moso, i le paya inga se furufitu o le pale mene. O nisi o i tu malo palota ualo ia lātou whaai unga i le asolo na lua le feitau ngalo ia, o ala taua i se sifo, o wha mautu le manu malo le sui tau vā, o le wha tua i le atua Samoa o tasi, le sunga taitu ave la fai tele valo anga ta aititi. E ono se lau luas funuma le lua palota ua manu malo ai. O le suito wata mai tai o le vanga wha upu fai e pui a ia te tau tangata, le fionga li ma le manu moti a lofa tu au, le ia maua palota e wha se lau fitus furfitu. I palauri lua o le fai tau ngalo ia, ua mautu wai le sui filifili o le tu malo, sa va la lata palota le na tūlanga mua ma le tūlanga lua, ina ua mai ale whaitaunga le i alo ia i le asfraile ua mawae.
O le tofa ia fiu fa o le tane Bonifacio Vasa. O le sui tau vātu tō tasi. Ai lango le whātua tua i le tua Samoa o tasi. Wa manu malo i le au fa inga e ono se lau tōrus furua pālota. Wa pito i ei pālota e ono se lau tōrus furutasi. Wa maua e leisi sui sa tau vātu tō tasi foi. Ai lango i le whātua tua i le tua Samoa o tasi. Le fionga wha o le tane fiu tuala pa o. E ono se lau tōrus furutasi pālota na i maua. Pai tasi le pālota ua manu malo ai. Le isi sui tau vātu tō tasi o le whātua tua i le tua Samoa o tasi. O le fionga leonta laki la mo stelesio, sa se e le no forma tau vai le fua le whātua tua i le tua Samoa o tasi. Ua tūlanga tolu i pālota na ia maua e lua se lau lima sfutasi. Pito i ei pālota e se lau lima sfuruono, na maua e le isi o sui tau vātu tō tasi mai le lava i tu malo. Le tō whātia tia fale upolu te vita. O le sui sa tau vai le fua le vaenga e puipuia i a te tau tangata, o whaasua i au na i foua sa lu a siata sere tāni elu. E lima suru lima na pālota, ma le sui tau vau le Samoa o poto, o tu siata tia fiu hei Dempsey Kalapu, e se furu lima pālota na ia maua. I nganga e maunga lua i le whaitau ngalo ia, o toe manu malo ma iai le sa se e le no foa, o se sui sa tau vau le whaatua tua i le tua Samoa o tasi, le tō whase wa muli i le tu unga fasi toma, e ono se lauma le ono pālota na ia maua. Pito i aile sui tau vātu tō tasi o se tamali ina se e fo i le no foa o le tu malo. Le fionga i a valu matei a nā fo i toa tala i manuketi, na ia maua pālota e tolu se lau se fulu. A e tau walunga i le lua se lauma le wha pālota, na maua le sui tau vāta maa i tai mo le vaenga wha upu whai, e pui a i a te tau tangata, le fionga ngaru vao matei a Velma ngaru vao. I le tu malo si umu ua wha mautu le manu malo ai o le sui tau vātu tō tasi, le fionga whaalongo a suao ka periele le lua whaalongo. I le whase lau iwa sfurua pālota ua ia maua. Tūlanga lua pālota e whase lau lima sfuru maleono, ua maua e le sa se e le no fua le tu malo. Le tō wha i a tu uu anasi i leota, sa tau vai le fua le whaatua tua i le atua Samoa o tasi. O le sa tau vai le fua le vaenga wha upu whai e puipuia i a te tau tangata, o whaiva lau whalasa loke waina lua manu vai. Ua tūlanga tolu i pālota na ia maua e tolu se lau tolu sifuru lima. O le tō whātu uu e kiumene wha uolo, na tau wā mo le Samoa o poto na ia maua pālota e tolu sifuru maleiva, ma le sui tau wātu tō tasi, le fionga to whaiono mea alofa salamasina to whaiono, na ia maua pālota e se furu maleiva. O whamautu le whaitau ngalo i o pālota le tu malo vaisinga no tasi, le manu malo ai o le sui tau wā o le whātua tua i le tua Samoa o tasi, le fionga amitua na i malolo tau tofi Roma, o ia maua pālota e lima se lau fitu sfulu. Pito i ei pālota e whase lau lua sfulu ua maua e le sui sātau vātu tō tasi, le fionga i a masoe va ai matemini se yuli tau lafo, whase lau lua sfulu pālota, ai tūlanga tolu le sui tau vāle Samoa o poto, o iana se ei fo i le no fo vaisinga no tasi le paya inga sfulu fitu le pāle mene, ai o se tasi o ministau le malo tausi, le tō whāni u awa eti malolo, na ia maua pālota e se lau lima sfuru walu. I le tū maloa ana lofinu me le whā, o manu malo ai le sui tau wāta maa i tai mo le vaenga wha upu whai, o le wha tua i le tua Samoa o tasi, le fionga a whamasanga leone mati wa ili masame, o ia maua pālota e walu se lau wha sfuru walu. Tūlanga lua pālota ua maua le sui na tau wā mo le pātia le vaenga e puipuia i a tau tangata, o seve alii tau lalo seve alii, na ia maua pālota e ono se lau male lua. Tūlanga tolu pālota e wha se lau lima sfuru wha, na maua le sui sa tau wā, i le fua le Samoa o poto, sa se ei fo i le no foa, le fionga i a tau surusuru po se sa lesa, Cedric Schuster, wha se lau lima sfuru wha pālota, na ia maua. Tūlanga wha pālota ua maua le sui tau vātu tō tasi, o tango ia enga mao tua levi puipui, e wha se lau tolu sfuru wha na pālota, i le maletasi o sui tau vātu tō tasi, o la sei sione la sei, e ono sfuru lima pālota sa ia maua. I le tu malo nganga i whamaunga lua, le e to ono sui tau vāna tau sinio mai ai, o wha mautu le toe whiriwhiria o le tō whafo i sala lilo tu ioane, sa tau vāi le fua le wha tua i le tua Samoa o tasi, o na maua le au whainga o pālota e tolu se lau tolu sfuru wha.
Tūlanga lua pālota e tolu se lau se fulu, na maua le sui tau vātu tō tasi, le fionga fale sao pule seima le ula vai alia i o sua. Tūlanga tolu ai pālota ua maua le sui tau vā, mo le vaenga e puipuia i anta tau tangata, le fionga tolonga taua so o alo si o eli e lo faifo la mese, e tolu se lau ma le tolu pālota na i maua. Pito i aile au whainga o pālota e lua se lau lua sfurulua, na maua le sui tau vā le vaenga wha upufai o le Samoa leipa, le fionga so o alo feo umi mene si osi, ai o le sui tau vā, o le Samoa o poto poto, le fionga so o alo o maua i kuresa so o alo, na ia maua pālota e se lau fitu sfuru maritasi, ma le sui tau vātu tō tasi, tangaloa Mark Hoods, na ia maua pālota e se lau lua sfuru. I le whaitau ngalo ia le tu malo pālota o sanga ngā whā, o wha mautu le manu malo le sui na tau vā mo le vaenga wha upufai, e pui pui a ia te tau tangata, le tō wha ia le fue pelenise le levanga, e tasi le afe ma le fast food valu pālota ua ia maua. O le sui tau vātu tō tasi, sa se eile no fua o le tu malo i ni paya inga ua tuanai, le fionga pātea tui sa tuli maseali i tasi, wa tūlanga lua i le whiriwhiringa le tu malo na ia maua pālota, e lima se lau fast fulu. Tūlanga tolu pālota na maua e le sui tau vāle whātua tua i le tua Samoa ua tasi, o ia na se eile no fua o le tu malo, le fionga tangaloa telepasi poloa, fa se lau fitus furuono pālota na ia maua. O le sui tau vāle Samoa ua poto poto, le fionga mata afa sa eni i le atu pue, na ia maua pālota e fa se lau tolus furfa. Ma le sui tau vātu tō tasi, o tū mua ke le mete sa pa uvitale, na ia maua pālota e fa. O le foi ua wha iloa le whaitau ngalo i o pālota, mo le tū malo ngā ngai fo maunga tasi, ma ua wha mautu le manu malo ai o le teitai, o le vaenga wha upufai o le wha tua i le tua Samoa ua tasi, le sunga la auli le mali toa le ua tea polata i vau Fosi Schmidt, i le au wha inga e valu se lau onos furuiva pālota na ia maua. O le sui tau vāta mai tai, mo le vaenga wha upufai e pui pui ai a te tau tangata, le fionga wha ulu sau wha toa Rosa Duffy's Towers, na ia maua pālota e iwa sifuru ma le vanu. I le taunu umai ai le tae ao le neia salulu i lo tātu watunu. E lima nisi wha ai unga alo ia ua wha ai loa i le official commission whai ngā pālota. O le tu malo sanga ngatasi ua toe whiriwhiria le fionga lo au sola ma le malo kenetisio, o le sui tau vāo le vaenga e pui pui ai a te tau tangata. O pālota ua manu malo ai e afe ono se lau lua sifuru iwa. Tūlanga lua le sui tau vāo le wha atua i le tua Samoa ua tasi, le fionga sa maina kirisome taula papa, na ia maua pālota e afe ma le fitus futolu. O nganga e maunga tasi ua wha mautu le manu malo le tō wha wa ao salu malo lo fipo, o le sui tau vāo le wha atua i le tua Samoa ua tasi, o ia maua pālota e wha se lau valus futolu. Tūlanga lua ai pālota le na se e le tofi, le fionga le sui pāle mia o le malo tausi, le fionga tuala to ia i vāo te vanga Iosefo Bonifacio, e tolu se lau se furu lua pālota ua ia maua. O le sui tau vātu tō tasi, le fionga lauano murivai lauano, lua se lau tolu se furu ono pālota na ia maua, ma le sui tau vāo le vaenga e pui pui a ia te tau tangata, le tō vāte vanga Mikaele Alam, na ia maua pālota e se lau iwa se furu ma le lua. I le tū malo wha asale le anga lua ua le manuia le toi tau mawhai ai o le fionga mangele se kati fia ui, o le sui tau vāo le wha atua i le tua Samoa ua tasi i le tofi o le tū malo, ina ua wha mautua i nei le manu malo mai ai, o le sui tau vāo le vaenga e pui pui ai a te tau tangata, le tō wha waa e lua Senatenari sa mau, na ia maua pālota e ono se lau fitus furvalu. O le fionga mangele se kati fia ui, e ono se lau se furu pālota na ia maua. O le sui tau vātu tō tasi, le fionga talouli o sefa talouli, na ia maua pālota e tolu se lau se furu iwa. Ma le tasi o sui tau vāo le vaenga e pui pui a ia te tau tangata, le fionga mangele tusi ngā ingoa simaika, na ia maua pālota e se lau iwa se furu ono. O le isi o sui tau vātu tō tasi, o malu sa le tolo sulusi va e lua, na ia maua pālota e ono se furu ono. O le tu malo sanga nga tolu, o wha mautu le manu malo mai ai o le sui tau vāo le wha atua i le tua Samoa ua tasi, le fionga i a sala Paulo Tuala Poto, o ia maua pālota e iwa se lau tolu se furu iwa. Tūlanga lua ai le sui tau vā, o le vaenga e pui pui ai a te tau tangata, le fionga Tuala Oliveti Ahim,
na ia maua le riva se lau se furufitu palota. Tūlanga tolu palota e lima se lau tolu se furulima, na maua le sui tau vā le vanga wha upufai o le Samoa leipa, le fionga i atuala te le alili. Ma le sui tau vātu to tasi le fionga salava i mililua, e se lau se furuvalu palota na ia maua. O le tū malo le ana tūla i mai ei le tofi, le fionga salafata pinati, pe tai e le toi tau vā i le whainga palota ua mai a nei. O le tu maloa ana alofi numero tolu, o toi tu lai le tofi faipule, le fionga ia anga seata tanu vasa vale lio tanu vasa peto, na ia maua palota e valu se lau iwa sfuruono. Pito iei palota e fa se lau fitu sfurutolu na maua le sui tau vā, o le vaenga e pui puia ia tau tangata, le sunga niu apu alo faiva tanu vasa, tūlanga tolu ai palota e se lau lima sfurutolu, na maua le sui tau vā tu to tasi, o masi na mua ma se lusi pisia a poe, ma le sui tau vā o le Samoa o poto, le tō wha iri tanu vasa pere sasa tanu vasa, e valus furulua pālota na ia maua. O le sui tau vā tu tō tasi, o sina i foa vai moana so oa e malelangi, e fitus futasi pālota na ia maua. O whaitau ngā loa ia umanei na tu whaatasia ma whaailoa le komisio whai ngā pālota, a matamai le aso na nafi, o le poa na poa se ia o mai, i le tai o nei. Wa ave le whautuanga malosi le tai o le vanga wha upufai e pui pui a ia te tau tangata. Le susunga atu i le epa lupe soli aisa i lele malia le ngoi i le komesina o whai ngā palota. Ina ia sila sila upa te tau na wha i titia, i tu la whai ngā luenga i la tau lo ngā lulue, i le tau wha amao popoino le tau nuunga le whai ngā palota tele, a o wha ngā solo ai le whai tau ngā loa ia. O tangata e leo ni masini e peo na wha i loa i tu le epa, i se pepa o wha amtalanga mai le ofisa tu te tonu ala na pāti wha upufai. O nisi o tangata whai ngā ruenga ua mōri mawina i lunga upenga te wha i langi, ua matuala ngona lava le vai. Ma o nisi ua vaia, ua mamoi la lo fata, i te tonu o le ofisa o lo wha ngā soro ai le ngā ruenga. Ai o le asfareile na mai ai le pālota, na ta apere to o tere le ufai ngā ruenga ua lata i le wha i le vaveao. Na toi usu atu i le astonai, mō le wha vasenga ina o pālota wha pitoa, o se ngā ruenga na malama le taia o le asosā, o lo o wha tino pea, e peo na mori mau mai nisi na maea o na wha vasenga palota wha pitoa, wa late i se furu le tai ao, ai na amata lea ngā ruenga le te o le se furu, o le tai ao le asto nai. O le astonga fua na amata i le whaitau ngā loa ia malua i ma le pō atoa a malama le solua. O lo iai leo leo ma le vaenga e ngafa ma le pui puinga po security officers, o lo ngā lurua i le vai o le no fuanga o lo wha ngā solo ai, le whaitau ngā loa ia, lea o lo te wai fo i mapusa palota. Wa fua po le stofi, o te tau na wha i tia ngā ruenga i le whaitau ngā loa ia o palota, a o lumana i le sfreide o lo whaatulanga i te tau, o na mae a lele iai. A o taria i nei se isi li poti la tamai i le soifua maloloina, i le tūlanga wa iei le pepesi o le wha mai o le fiva o pona iwi, ina ubatoea e umaia onga le tuana i univai aso malolo whanau e mafua, i pui puinga mai lea wha mai. Wa whailoa i nei e le malo Australia lana whesosani mo Samoa, manisi atunu o le Pasifika mo le tongofitia, ma le pui puinga lea mai le tenki fiva po le fiva o pona iwi. E tusa ma le tasi i le miliona tala Australia lea whesosani, le ale ngate au mai eiva i la au maisi o loa mo tongofitinga, au le au mai ei fo i fo mai matausi soifua o lea malo, e whesosani le matanga aluenga, o le soifua malo loina i lo tātu, tano. O le angalu e whaatasia i mafo mai matausi soifua mai New Zealand, o malanga mai foi, ona o le fia whesosani o lea malo, o se tasi o paanga tō tino o Samoa. O le lipoti muri le pepesi o le fiva o pona iwi ua whailo ai, le whai titia le se furu wha pasene, le numelo tangata e furusia lava i whanau do tātu o tunu ua fia, i aunga o le fiva o pona iwi. O le avea i o le komisina o le pulenga o le tine mu mu whaamlewa whaafuse i a Samoa, e whai masui o le Pasifika i se fono tele whaavao malo i Australia. Wa ausia i le tātu utanu se matati e le tūlanga o le whaalawi loa i o whai ngā paanga, ua whausia e lea pulenga, ma se tasi o whaalapitonga whaavao malo o whengai, ma le whaamao papoina o aunanga ma tautua i lea ngā ruenga. O le fionga le komisina o le tine mu mu whaamlewa whaafuse le fionga tanu vasa o lo apu petone maunga, e peo na whaelo ai se pepo whaamtalanga na ia whaia se fola sanga i lea whaata singa tele, sa fola si ai le whai ngā paanga Samoa,
I le vaenga le tine mu mga luenga la vea I te mio wha le wha fo sei. Ma le au nanga wha pea I le stete o Victoria. O stasio vaenga taua sa wha ilo ai le komisina. O le taua o lea whainga paanga. Na wha mautu ai le ngā rurue wha tasi le te mio le tani ngā maloa Samoa. I le fono a tai o malo le tau pulenga e peo na sa usui e le tātu utanu. Ia o ke topa o le tau sanga ua mawai. Tala nao le ne yaso. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.com.nz. Ole nau whai ona whaafonga le tātou tunu le tue whaasalawino tātou tala mai Samoa I le nei whaanga la whiawhima le o ngā totonu le nei vai yaso. Sau nia mawhanga nātou le Suia Radio Samoa lo ngā lua mtautua le tātou tunu. Ia le to whautanga vai a tipi au tanga vai o le Suia Radio Samoa. O lo tu whaatasia tātou tala ia ma awina mai wala wa fo le whaafonga le tātou tunu le ngata I totonu au te ronei I New Zealand whaapena foi au se talia. Ya ma Amerika ma so se tunu ula vole nei lo langi o lo au mau ai le to telo tatu tangata nu ya e mamoli atu lava I meanga ki ngofo ai o lungo lo muenga ko kongo lo mkuka ia o lumo lo fale o lalo se la au ioe ia po se fale o se singa ke ai e aluaku ale tatu tala mau ale lei o le mene te ia pa wala me fainga lo kanga o omi le paten ngale le Radio Samoa ai fa no longo mane ma fa ia meanga fa ima whaafonga mea I tātou tala pi o nei ai. Ia le tautua Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Ile nei e whiwheka ua kelele whautuanga le na ave le te itai li tuanga I le komisina o whainga pālota. Ia ina ia lava le mālosi le au whainga luenga e whaitau ai a tātou pālota. Wae e ile mea se whaipe ale la vātangata e whapenafu I a tātou. A tātou whaio se mea alai kako ke fia momoe o le mea maua a ele la vea e ke makapongia ia mawai oi se singa se kele ko e fio o iai ta uala le lava telo le malolonga tu sava no se io si au finga ruenga mo moe le lei ia faise tau sa minga ma se io le vai ioi ia afika ku o kai au e kau lava ko kiki o le sia so nga lulu e mo o mia le refresh tangata ioi ia ngala ko le e ko fai kau palo ka o le fiko ko le fai kau a walu la ko ia o le tulanga la lena o le ia le ngaluenga whainga palota komisina ma le tātou o whainga ai mo moli whaatai mo I lātou ngaluenga whitae le o se ngaluenga whaingo fie e amata mai lava le whaitio whai le kako whainga paloka whaitio e uma lava o whaitio ia ai a foi langa whaitio le tātou tinu o le sao o le whainga o le whaitaunga o le palota pe ona o maua sisi kilipi ngai lungo Facebook e ongo paloka I kokongo le pusa paloka ma le pepa o le whaitaunga palota na iai pe ona uta ua le po ana po ai o akule me whaikau I paloka o le ongo awa se fulu ia le silvaanga lena e ala I ona whaitio ina ia le ngaluenga ale whainga palota komisina ma le au whengaluenga o le whainga palota nei vaenga whapena ia a o tātou whaatai o lea ua asololungi masalo peo o kuila so whareile ua mahai ar whaitaunga o kako paloka ia ke whaiaku anga o la vea I le au whengaluenga whaikaunga paloka e umal paloka le soko nga I saule risau to le mea whekau I le pālengi le lei e le au le asa ioi ia vai mo ea lo le mea ia kupu le mala mea nga saua le so whareile le mea whaikau pa uma ku mai le skama alu le skama e whain mo manga Aure manguia le skama ia ko ya mor oso yu kalma manga kokor ki pula ia ma faile me ia pua ide okay se singa me ia ko ya fu se kaya mo le si lima kausanga ia ko sa fu ile ko ya lui e ave faisa o campaign ia ku fanga ia ku pe ngai kangaka ma fa ka faisa fa ka ave mo ngai ainga ia matulanga pe ona ia le fainga palota ia fa mo o tula so fraile ia o tawalunga ia le ngaluenga komisina mle fainga palota bole faitawina ia o kako paloka o le nei fo I tausanga
E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ua umalangi a pua, ai le isiva le au tau. O le muaftelainga e maua mai I whainga po ula le fioanga leo pua, e vapel tala. Ao I po siva, o na whaasolo leo tamali I malanto sau noanga. Mai matua mata ina le ese o tanga o lantu siwa. O le ala leo le lolofi ia I o tangata e mai moa I nei po siwa. Walu lava la le whaafiafianga masaanga tamali I. Ai ua oli lava le au tau e whaamulinga I a te ia le whainga siwa. Ma ua ia tā pena fo I ini tanga mana ia ma le tūlanga ese. Ina ia ese ai lava na siwa. O le mea maalie na tupu, e o atu I le whaai ungo le pō, ua uma foi ma pese po o langi maalie le nuu, a ua vai tangata pepese. E siwa ane le au tau, a e usu e tangata le pese whai anganga a le nuu. Tūlele, ua o sau, ua ui le mai o fau. Talo fae sa salu atu si toia ina mana tanga mana ia. Ai ua uma le pese mali e toi o pese le fetau I se siva. O upu e wha manantuai ina ia awane I whaiwhaianga pe toloi mea. Ua o tautala atu whaafia ia te utou I le o leo atu ua amata le fono le nuu. Ia o le mea tupu tauteo mai. E le malama po ama ta upu mai unga le nuu na whai. E le ai fo I ni au tau langona na saofia pe whaali ni au tau manatu. A wa au tau tua yatu. Wa sao ia le upu e whai ia moa. E to e sivane le au tau ua uma fati malia pua. Manuia lau whaasonga le ne yasu. Tongin pola tonu sa skala baru Samoa pasi tu level 2 sa first 5 8 tu level second 5 8 Matonia Pride ni malu atelo Pride ni malu atelo Pride ni malu palatu let's go. Whaafafonga I le tautua a le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo. Tanto por kalame le nama le tautua sunga ya Asiava, Antonia Tuipea ya ma le tu fatasi o le tanto mau Samoa moni pe o ne yele ni vanga la fiafi ma le taulunga. Ya o le nei fo ia solulu ya ma le tulanga pe o ne yele tautua le tofa Asiava Antonia Tuipea. Mo le tanto por kalame le nai le nei fo ia fiafi. Se o whawhira ia tune tanto wo mapaanga lo mafuta ma le nei fiafi ya tanto wo ile tali tanto pese. Ya ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Pe o nei le nei fiafi. Fatalo fatu ululau pau le ngata fo ilea po toa e Joseph Walau. Malor se fu manuia te Vinci Leonard fatalo fatu se uso ya pesa Robert brother. Alo fatu mo oe e oe. Ya ma fa manuia tu la so fa na o se to lua. Ya mesi o le whanau pio na ien maftanga whaftai le whatasi mai. Whatalo whatu ia sani to whaiono ma lo se fumanuia sani alo whatu mo oe male ainga. Ya male tato wa por kalame pio na yeile nei fuwanga na fiafi. Lave na naise uso au le lei. Ioi. Alo whatu lave. Aya sao. Anga umar palo kale aso whaleile. Umar whai konga mua o whea kuia o kama matka ko pusa palo kaso wal mako whale whai kau mai inga le umar. Vili ya ku malonga ku o ko kamalo malo ya tulanga na wai ina utula maritato temile wati lose friva minute wote ali tula fito
Fatalo fa le tato por kalame ya leone sala ua le mau mai le tato por kalame malole fatasi mai leone sala usa alo fatu mo e masio ainga tupi Collins fatalo fatu tupi fatele fatasi mai Utita mo sili malole se fu manuia lo fatu mo oto ya mise io na yoto ainga ya pe ona mau mai le tato por kalame le nei vanga ole fiafi se ia usia kia kule tule pe ye se tanto fa manianga le aso fanau ia pe ona ile o nga to tonu le neva yaso ale ai ia lo do wingo tanto wale na pa wale fa manianga le aso fanau le wa ma mai ia o le aso soifua ia po le aso fanau o le faletua se uso ia pesa ia le faletua ia Fiona ia anga le leile atua le atoanga lo aso soifua ile nei fu vanga la fiafi ya po le nei fu yaso aso tolu se tema lu o lu lima ile aso le nei na e soifua ma e ola mai le nei la lolangi ia anga le leile atua mo o le tua fine fa monu ya tu lo aso soifua me se lo aso fanau talo ile atua e fa popo ni se tele mo oe ia wale tausingo se fanau ia a lava la fanau tausi wa lava le io aua ke popole ya pesa Paule mea ia manuia tele lo aso soifua Fiona alo faanga ma familianga ia watu i souto lua ia pesa Roberts ia meise io le fanau ia sili mo souta ma ia moro really ma le fritua ia lo fatu fo ia ma really fa tele fantasi mai le nei vanga le fiafi ia matulanga pe ona ia lo familianga lo aso soifua ia tel toruna ua vela papa kiwa pesa ia male fanau fa peanga ke va ai kua ola umanga feula lau ke lo aso fanau ale se ke ku fa pasila ikikia iluma e kasi masau io ko inganga e lava ilo wanga vale Fiona alo fatwai mo manuia tele lo aso fanau mo aso so foi le so ia pe ona aulia mai o te me whaari ai le tāleni al tama i lunga o le leitio. A wale aso whapito o tama ua la tamai. A whai e whiwhia lau tama e tautala, whai tala maalie, pe whai ana whamtalanga e winga i talonga, ma tau te wala uria o ia e awai i le tauwanga. Tama whaasalalau a le Radio Samoa. Po e se vilo po e tusa ma le tolu se furu leono se furu se kone, o lo whaatino ai e lau tama le whonga ino o le talonga le manu Samoa, o le kauni TikTok. O le tama e sili ana reactions i lunga o le Facebook, o le amanu malo i se whailonga, mo le aso whapito o tama. Lafo mai lau vilo lo penga te whailangi, radiosamoa.co.nz/dad. Po le Facebook Messenger le Radio Samoa, e whaangata tato vilo i laso whao si tema. Ma o le nei tauwanga, e whapitoa mo tamai ni sila. Ia manu e tele la sao tama umalawa o le lalolangi. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, i o loe whaatotonga ailo mauta, ini tau le lei, toe anangata, e mawai moenga ngao si tutono ni usila, whaapea se tino fōa o le potumalo o lo, lau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua 555 o valu se lau lua 555. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele whaapea manrua o le vaenga o so ngase pe amana o mia e whaatino e fo i matuipui o le whana witi o tuipui la COVID is fluiva mo i lato is fuluan tausanga malunga atu whaapea matuipui o le flu Pala au telefoni, 255 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama i maangele i taftafane o McDonald. Aman rewa i taftafane o Whaletusi po le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. Lawa tula mele tatu taimi le wanti le nea fia filus furumiru tana ta leo le valu. O te leo mai loa, leo te vai atu i lau masingi le lisi au tawhalea. Pe amata i le so le porkalame sunga le rifo mai. Dr. Isaiah Tawalapini pe o na tu ua mai le tatu porkalame. O fea kusunga le fo mai e mana o mia na lue ka polo. Yo e, faisina wha malo stino.
ia le lau te le maua ia po te taliu mai le whainga mano longa sunga le rifo mai a maua stanto wa no mar sunga le rifo mai o la ile tanto por kalame le na o e malo soifua mano loinga sole a mai lino soifua mano loinga ringi keimi wa le pe ia wa le la ka ko sa val vale ku le si uil ne tau sanga ai o lo malulu ke le ku o ko io ia matulanga pe o ne ile soifua mano loina tasio le mele te mai tau tele lava foi na afia tātou le tūlanga le fulu. Ia wa mangkor fulu e maka le karikasi. Ia le si kemi wa alu malau tisu. Wa kaulia i tisu le tūtala shop ma le pack and save. Ia ale o ngā wa alu malau sor. Ko ki kia wa e kusisi wa alu malau sor ka e le wha o ngal fongingo le wisu tulu. Wha fonga le atenu. Ai, tā ua tele wa e ngale na. Mai se tātou le whatu a nga i mai Samoa. A nga i mai Samoa e tā ua tele. Ia le wa aile leo lo soifua malo loinga. Ia ele a fainga ma ko le aku Samoa wai e atu Samoa la wa masani le tau vivela ma fanfana tatou le wa leva ona ia Samoa ia ma anga i me tono sila ia fai tete tatou langa faisi malulu le fitau i lava foi ma le tau tatou Samoa e tanu mai la ia ma ai le fu ma fanfana ma fai ko kingi ia ma tulanga pe ona ia le tau o le malulu i nenu sila fa talo fa tula i sivanga le mafuta mai le ia fiafi Terini ya pambalo se fumaruia fa tele fantasy mai fantalo fantu wi alo fantu se o to fine sloto mo afalo a tuilimu alo fantu se si a o mal fanau fa tele fantasy mai o le lava o keola alo fantu mo o mal fanau fa tele fantasy mai mawen lana vai tole moso komiti malo se fumaruia fantalo fantu fili le tuala ia le mau mali tanto por kalame le nei fu vangala fiafi tanto pensele nei wolo fantu ai ia mo se to fine sloto mo ia a fualo tuilimu malfanau le mafuta mai se o fa to foi ele aso soifua mana so fanau to fine ia fiona le wa mai le solo na so fanau Queen Savelio mano soifua no ia Sa mai
tama oe ia so uma o oi wa tasi ilo upatu na fama ya wa te alu ne iyo uma o titalu ai o polonga iyo uma natu tingale mapatia patinga ina ifa ala bella beso alo ainga male telefoni so mai o la toya ina a o e watasi ilo fatu no fama ya wa te alu te fia ma mutama oe ia so uma o watasi ilo fatu no fama ya wa te alu ne iyo uma o salu ai o polonga iyo uma natu tingale tele o ia so uma le matala si o le olanga maona va ainga o suinga o le olanga e faato sina a o e watasi ilo fatu no fama ya we te alu te via ma mutama oe ia so uma o watasi ilo fatu no fama ya we te alu ne iyo uma o salu ai o polonga iyo uma natu foi mai ua mai maua ia te oe mingo i le po ai ao na o le moe sau ele ai se tupe o te toe a o e watasi ilo fatu no fama ya wa te alu te fia ma putama oe ia so uma o watasi ilo fatu no fama ya wa te alu ne iyo uma o salu ai o polonga iyo uma natu ole lo se me aka pele o wa ele ke pele o wa tasuyo wali lo wali o apa ye to ai foi alu ye be ai za ko e fai mai o fai o be ai le ai se me fai ngalu lo ai le ma ko aba to to mai ko le ne la o to no sa ona o e o tasi ilo fatu no fama ya wa te alu te fia ma mutama oe ia so uma o watasi ilo fatu no fama ya wa te alu ne iyo uma o salu ai o polonga iyo uma natu ai o polonga iyo uma natu Si fonga matango fiol sunga asu au Felice Mikaele manisi no fantunga mo tantou le nei vaenga la fiafi. Na ia fasil silanga fala we tele le o tanu mai e ta wa le taina le tula valu le wa fantasi mele sunga le fo mai. Ya wala vale tanto por kalame o lo soifua malolo ino lo yo lava au por kalame na pe atale tula valu. Ya pe o masani ai ia le tutua sunga le fo mai ana o na ia tanto fasil silanga le o tanu mai ile nei fo ia fiafi. Ole tanto tusi o le vau filifili ma le tusi o le songa. Awane ngalo saulo mingo le tusi o le songa, fatasi ei ma le lolo mingo le vau filifili. E mawai whalu penga o Samoa e sisifo tutuila mamanua, nisi o tala tu o Samoa o ngā upo le mata whaioi le matai. I le whainga o le whaalave pe o le whaapoiponga, ma liu o le oso singa o ainga, fesila whainga o polo, si i whaaloalo whaalangingo e kalesia, ma le tele o ngangana whaalolonga. Fitu sifuru tālalo na tau na le ofisa lava le Radio Samoa i le tolu pā tolu ona Hopewell Avenue i Manukau i te Mawai.
mo nisi wha matalanga wala au le lua no lua tasi lima i watolu, lua no lua tasi lima i watolu pe tanga iane i le shop Radio Samoa.co.nz te whai mai esau oka o tātou tusina. A inga sa ta whatoa iwa, i le awa ma le whaaloalo e te tauai mātou te whaasilsila tuai e whapea. Wa iei se fina ngalo tamā po suafo le tātou a inga sa ta whatoa iwa, o le awhaia le tātou whiloa inga ma le talanoanga. A suri mawheo i umo le tā whatoa muangu tuti a le lua i ali o iwa, i le aso se furu ma le lua o September lua o lua lima, i le lawa o tā whatoa iwa i whaasare le anga i Savai i Samoa. Whaia lea i le itu la iwa i le tai ao. Mātou te talo tuai ma wala aulia lo o tau pa ia ma lo o tau mamalu, e se so mai ma tala mai a ao. Tātou awai le aso tupoina, a wale wha moi moi si o tātou ainga ia teu ma wha le leia le tātou loto i whale ma swala o pule ai, a tātou nofopo a tātou matai, a inga sa fuafoina. Ma o le a le tau fia lava le whai ungo le atasi ai le tātou ainga, i le aso i lou le awai mai, ma le whaanoano lava sa inia le nei whaasaralaunga, e suafo le tātou ainga sa ta whatoa. Ta whatoa waita lima, ta whatoa anga sa ta whaleti, ta whatoa Iosefa tafa kesio, ta whatoa laifa lima, ta whatoa fua mai tafa mua ava. Ma isi sulio le ainga sa ta whatoa lo nofo i le tātou ainga. Mo nisi whamatalanga e fia malamlama tili ai whamanmole, whaafsotai mai ta whatoa fua mai tafa mua ava po esta to filau te vanga. Ta whatoa fua mai le orua tasi, o vanulima, o iva lima. Esta to filau i le orua tasi, o lua iva, lua ono fitu o whaafetai, ea, olo sainia le tātou whaasilanga lena. Tama whana wa sau tu launa Samoa lau whaafafonga anga a ileava ma le whaaloalo. E whaasila tuai le mafutanga tama whana wa sau ni usila nei. O le awhaia le tātou whono i le aso tona i nei a sono masina iwa lua o lima. I le tuatusi masani tasi lima peas rawi o tara. Mai le tau le tonu fise pa i le fitu le po. Tatano atuai le ava tele i tama whana umo le tātou nuu. Ina ia tala mai a ao a fifio mai. Tātou mafuta ma whilua i ai a walawa le atina ina. O le tau mawhainga o le tātou maftanga. Whaamole e whaamanatu atu. Sau restala whaatase ma sau blade. Wase tātou whaamanustino. Whaamomoile alofa maranga le leo le tua. Ia tātou waulia le aso whaafetai. O le laulau alo sainia. Le tātou whaasila silanga lena. Ya, na Paulo na ni tatu fasil silanga le watanu mai ta ule ne foi vanga la fiafi male tautua le Radio Samoa se fulu lima iva tolu amo. Lima minuto na tale o le valu le tatu por kalame ia o lo so ifua maloloina lo yo lava a ao.
fasa i le olanga ai e mole wila mai loa tu ai o foina ua fati fa anu tu ai nei mana ona o le tu ina nau o wa atoli o ole masina i lo ma fau fau e o te mo o me ua fai Si fonga mantango fiole nala foi pesa le oski ben ya male fat fatungo le nei foi vanga le fiafi ina ua tula mai le tatu te mile wati le ua tasil minute ua te aile tu le valu ya e fifia fa ilo atu le fofa tasil mai le sunga le lifo mai Dr. Isaiah Tawalpini male tatu Port Kalami lona tue taliu mai ina ua mai ai fo imano longa pi ona yai le lau ma tue tanu mai le sunga le fo mai wala ma fo ili fiso swani mo tatu ya le ngata ilo soifua maloloina ya ai whapena fo ina i whautuanga pi ona yai ina ia mawhai o na maue tātou leola manuia ia whatasi ma leola soifua maloloina ina i whautuanga la whapena o na tu inatu le sunga le li fo mai le nei fuwanga ole a fiafi ia whatalo whatu soifua manuia la sunga Dr. Malo lava le taua tai malo fo ili whamalo si whamanga wenga ne fiafi ia soifua manuia la sunga sau Malo lava le soifua mo malo fo le tautu vela le ngata le sunga e fa fo le malo le ofisa nei le itio o lo fa pe na fa win pele au unanga fa se pe mo le malo le tinu ia au le tu la fo fa tala fo to tu le pa ia malo le tinu o fa tato ma futa fo ne fiafi pe na sa no sa
ia o sa whaina i malolonga, mea fu i le malofia sa tulai mai, ia nana, misi e nai masina na umatu nei. Alu tātou wa proclame, ia te ilua vai asa mai, le lau toe a mata ni foi, ma o le ngona tātou proclame, pēna masa nei, o lo uso i fua maloloina, o lo o iou lava au. Whaatala whapito atu i sunga whawhia ngai mo lātou whaltua, whapea foi tamali i ma whailaunga, whapea na maua mai a ne ala leo ma ne whasalaunga. Ngata whai leo whaltua ma tausi, o whapea i a tuasinsina, lo whapea na tāpua i mai mota malawa. Ia ai whapea foi tūpulanga, le malo sila nuu, so se mea o mō maini whaasisilanga ma tātou social media. Ia, ma lor soi fo maua, ma lor lava le taua tai. I ele tua ne tu la, o lo o whapea, talitunu lo o mōpele soi fo lau le nai tu, ia whapea fo i masio ne tangata. Ai, o le tātou pokalame ne, ia e aona whaelo atu pea, o tātou au nanga le tio nei, o whapea male Better Drive Community Trust, o lo o whapea na lango ina nei pokalame mwha au ina ai. He moi sa tā ua o le Community Trust, ma le Better Drive Doctors, ia a peo le ua, se mai neu le Community Trust, e le whapea o mato e se o lae mau te para o le Better Drive Clinic i Mangele. Laua esen me lau mau te peise, lau mato peise nei i le itu le i le airport, at mea tau le Airport Oaks, i le 19 Richard Pierce Drive, lo i o mato ia i le whalena ina i le ground floor, o nā la lau mato se e mau te wha mau tuai. Ia ea temi mau te ngalu e whaitasi me le klinik langa o lalo ale vainga ale au pule, le vainga o lo pule i ngalu le whapea na mato ngalu e whaitasi ai. Ai, ua whaisi lewa o tātou le i toi whilo ai waha. O lo pōrua tōru masina a nei proklame. Ina ana longo puia li i malu le tinu i lea mta aupu, ma lea mta aupu tau tsu fumalaloina. Ai, o le whai unga la vai whai oi. Pea na whai atu o lo se fumalaloina, le whai ngoi, le tātou proklame, o lo se fumalaloina, o lo o iu lava au. Po o whea lava ia ngā iei, o wha amtalanga o a mea tu atu. Oe lava wha lango iei, le wha ngā ina te tau o mea. E te tau i mo oe, wai le tutusa o matangata. E te tau ana wha longo lei tu langa tau te wha atsoa e meni. E le wha peo wha tune, i le mea lea na wha pela ala atusa pau matangata, le ai. E te tau a, o na waai al tangata e lon tulanga lei, a whai e te mai le tulanga lea, ia waai me o matol mai na, ia o le sivanga le wha pena, e tausia i mea talewhea ngai, pēna whautu i nei au tau e sunga a li mta mai tai fo mai, i mea nai fsia kia au tau. A o le awhiawhiri nei, ia ua manatu, o le artist tue tātou taltal noa tili i le ngase nei, o le suka, po le diabetes. Ia, pe lava na silafia. Ia, ua longo a tala nei wha mai, i le ngata i New Zealand nei, ai whaapea Samoa, le atu Pasifika, ma le laulangi atoa. Hona o le tele, ma le ano no ai, o mea o lo o tūlanga whaale tonu i tangata ta i tasi ma a inga, ia me sela o atinu mea na ua tele mea ua whaaruina ona o le leanga nei mai suka o mai maoiso i fua, ia mwhaapena ana whaina i tūlanga tau a inga, me whaapena tūlanga umale i lea atinu ma lea atinu. Mai e tusa pau mai a mea atinu nei e tātou i Islands, ia ma e whaisi ua suia atoa tātou o langa le mele o iai i le toi ngā lifestyle o tātou iai. Lea la ua piu whengo whena maua i ngase sa le whaalongo i la aso. Ai mo le sila fia, no fasi ia mo le malamalama atili le mai suka ia wala na whaingon mai suka. Ono le suka le ua whaisi umi tele nei lunga o le maua lunga. I te tonu le toto. Ua whaisi maua lunga tele ua leanga ia ua whaale tonu ia mea e whausi e mea controllinga le suka. Le tau te o to stein. Ia lea la ua sanga wha umi le suka.
ia mawhaina lola e vanga se tino. Ia peon sila mai ele normal, ele mole level de tauna ele suka. Masan ia mo tangata uma na e pero se tu le fa le 5.5 millimoles per liter ini New Zealand le o le fika na fa nga ia o le sukala na taunta na ina e tau fai le tino me o mala controlling ia ta fe na ai be cha ia tanga ta la yo mo mai suka o le ma fain ta fi fila o ma o lunga pe taimi uma ma fa le anga o mai lo va ngol tino amata mai le au se o i vai se tu lo ia o leanga fo ile fa pe leanga ma fai le mu e o so fa fo se e fai malia mai ya ai mulmulian what white tele al facility ai sa me ma foi ni ma il suka ia o tata umai e mo mai suka ia a tenu foi na tele mo ai e mala ole me le toto e tele na sau le toto po jeans de ngata e sau mai tua po matua po tua atu e ese sina ele ngas le imfa pena no fa mauai i me ta o jeans melana e pena ona copy fola le tonu tino ai ele ono ali lunga se longa la e ofa tasi mai si mau mea e fe soa ina yo tatu tino i le olanga nei e fai o mea o lawa tau te loa ai faia a mea e tau te leo ano iei alai e a fai neu tino mo me fe avea ele ea o mea ai o mea inu o mea pena e a fai na la jeans im fa pena ilo ona la langa ilunga ia ma lia le lo le tulanga le suka ia mai e fa pena na mo ngo fitanga tang mai suka pa soi fu mai mai i le vai na la suka e lua to nga suka e fa fonse type 1 ma le type 2 o le type 1 la na e amata mai na e tele e mawaita maiti e soi fu mata maiti tu amata na o la tupu lon tino ma tupu ai ele puinga fa natura ai ave sei na le puinga fa natura ia le fa tupuina o mo protein fa pitua e a fa pe fa nai la ia cells po vaenga o le totonga le pancreas le sa wele insulini o ina sa le insulini e mana amia e control ma fa ta fio fela le suka e control le suka le singa se tatu o stamina fa mal tile o ngal insulini le o le insulina na a fai so formal tamititi awa o e mo protein fa pitona wa attacking ia cells e tonu pancreas ia lona winga o ale ma fai cells ne to fai ni to fa ma o mai ni insulini lona winga o le so i fola to le insulini tui ile o langa ato wa le o mafai o la to tino ona mo insulini la to la ia ta o le diabetes type 1 ia e o la le o langa ato o le i tui la le fai ia so uma pet ale type 2 la o tatou la ia fa solon ma tu to se fulanga i lunga to sanga ia ai amata lo ona adwa lunga suka le ia ma le telefa tangata e amata tinana na suka teminawa e mo le meta le pre-diabetes po le suka ua fato amata ia ai muli ane ia fato ai lo e fu wale anga tele le alo suka pe le melana type 2 ia o la tola o la e mau le insulini ai e lua mea le o lava le suka e le o lava le insulini ia po wa tupu le mea ta o le insulin resistance o le mela le insulin e fa pipi i le suka le sau mai tatu me ai mea alu suka na sau doal wanga le toto sau doal wanga le toto pe lan ta fa me type 2 la le pe o sila mai ai o le suka le e fa ta vili tonu tatu manava pe ma tau fale pe ona ai la tre na le masoa ma suka ese vili ai ona mau le suka le ta le glucose le suka la na e mimiti ia tinu tonu toto ia ma ave lo i cells po vahenga mo tine mana mi e fa ngai ai le ma faila na or ngana ulfala i tonu o cells ai tasi nei
se vanga nala o ele insulini na la te whaapipi i ai. Ia, e whaapipi insulini i lunga i meia pe albon cell. Ka ama whaile na matala whai te toa e alu i te tonu cells e whao ngā ai. O le mela tupu, a le lava la me o insulini i sau mai i le pancreas. Ia lona winga, e le telefala suka e alu i te tonu o cells. Ai sanga wha putu ai ai tonu le toto, ma maua lunga i ale suka. Ia po le si mela ne o whao te tau o lona lua o me ono tupu i le insulini na. E no alatu le insulini e atu watu suka e wha auru whale. Ai watu, e te mai le o tupu fo i le metal resistance i nale cell. O whainga tā na whainga luenga ale suka. Ia, ma te e nia o ma meales le insulini. Ma te e nia mehala le suka o le mwhaina uru i tonu cell. So ma toe fo i mai a whaat putu i tonu o e whalelu. O toto, mela na tu maua i pele o le maurunga le suka. Ia, ma whape na ina leanga tele tūlanga o mea no i ele tūlanga le suka. O le type 1 la, type 2 le umana o whatuai. Ia, ai eisi mena e lua ta o le pre-diabetes ma le gestational diabetes. Ele o ni suka o whaamao ni la, ele i o tonu me tau suka. O le pre-diabetes, tusa ta tona la, na uto i titi hao e, pe a tau sis whapunga o mea tau suka whaolioli le, pe a whau sis whapunga. O nai wa o e la talata e pe a fua le suka lawa e maurunga lawa le suka. Fua ne ile fua masa, ne fua mo mea tau HbA1c. Lona winga lai le vā le whasifurua ile whasifurua ngā le whaiva le maurunga lai ai. Wa te sile te loma le 5 sifuru, ia wai o le suka. Ia o la taulanga na ile pre-diabetes. O la tau e ta o gestational diabetes. Ia o la tau nase ilonga e moe maitanga o tina. Ia whatu a maua ile suka. Ele o la tau uma o nisi. Ia whapena a moe maitanga. A maua lai, a mese lai tulanga ile maitanga mua. Na e ono mauai. Ai uma whare maitanga te tea. Ai peta o la tau nei. Muli ane se taimi whaasalon mātua. E ono maua fo lai ile suka. Muli pe ale whaitete lava i mea taun whaitete ai. Ia, ai tue sisi lana o le diabetes tasi lana o whai atu ai. Mai tau no o whai atu ua le immunity o tino, ua wha tupu mai le metal antibody i tamaiti i teime le tupu ai. Ia, ma wele o le proteini whaapitona, e alu e wha aleanga le cell late tonu o le pancreas. Ua le mawhaiena sau se insulingi, ia pesa whaela i titi. Ia, a mata mai la i titi whawha umaroa le toea. Ia na le toea ngā le o cells na. Ia e fiu le suka e saumal, fiu le suka e sa, o le se insulini e whao ngā e alu e ave i e suka i maso, ma vaenga e se stine, ma le liver, me uma e ave whao ngā e le suka. Mea la nā la tau nā, lai e mana o mea le whai le tui la lea, tui insulini mo le la tau o langa atoa. Lelei, o a unga la nei mer suka. Ia, pe ona whai atu, o le tele au nei a unga, e tele na le maa natu e tātou. A mai se le teime sto a mata. Ia, o le mea leo le tūla i so o te whea ulata. Le ngata tūla i so a ua inu so, e inu so, e mango ngō whira wha i ma wha peo na inu ngō inu so. E iwa i wā, ia, pe wha niva foi ona tūlanga leo, e una tele suko e tono le toto. Ai leo ma whai na ulu i vaenga i e mana o mia lea laila ngona i me wha pea. Ia, ele ngatala lea, ona le teimi le maunua suka, e tele e whala le suka e alua nanga i whea vai, whea lata. Ia, ona whape nala ia ona le ngatana tūla i soa ia le whea vai langa e alua le suka ma alua toe mele vai. Ai whapea fui, ona tele la ia mo siama e ono tupu i tonu la whea vai. E ono tupu e la ia mai i tūlangana i le ala whea vai. Ia, nisi vai teimi, e whaaleanga la i le suka, e mangeso ai vai pe o taule la ngona me vai wala ai fa leanga e suka ia nei ura tino e la ngona ai mea ma fa pena le ona taule la ngona ai ia me vai ma lima me fa pena ia e ono la vea ngo fila mena a la vela vea la ona la ile o la ngona e ina fa o stulanga leanga ona la ia ma ho o tua ni si tulanga le manu o ina mai ma wai vai ngo tino nis o isi me whaaleanga tino e le suka. Ia o mata. Wai whaaleanga fo le mata.
ia mfapena ona fasolo ina leanga po ai le va ai ia o leanga ile camera tu atu le me pu e ia ta me nai lo ngo fi ai me ki le va ai ia ma fa leanga le mu le suka ia mfapena ina fa le tonu le va ai ngata i wan ta waso ia i ngata pe leanga tele o nisi tulanga ile maulunga umi suka e ona faina le fai ai tele a mea faina ona wole lava fo suka le fai ai ia ma fa pena ai fo ina niva ma fa le tonu le ma fa tulanga tau le memory me fa pena ia o tulanga le anga na ona le suka pe o aunga la na tele na fa longo ina tanga ai le anga tele ai se longa o le tulanga le anga ia o meta complications o le tele ana o tātou, se longa o le tulanga o nga leanga na, e whato mata na i loa mao siaki, le mea ia, le taimea le a mataila i loa na ia unga ia pona whai atua, mai ai vai e tau leulu. A wale no whai, e tāwan siaki langa se i longa siaki, whai e tui toto ave siaki, i le fōma, ina wha doa le ua i lo pe wha maonia po o suka, ai pe wha pe i wha se tūlanga ua o i le suka, ina ia fua ele tong fitinga i me taun fai lelei ia o aunga le anga na ono i lau fa fonga inisi ia e ono manua le vai le iloa sia ma o na o stulanga le anga tele e ono a fine avsele le vai ngol tino ia ai pe fa tu leanga fo i mata ia o ni ta waso mo tulanga fa pena au lesi o nga leanga mo o le suka le lai fa pena fa le tonu fa tungao ia o leanga fa tungao ia mo ono le fa mama o le toto ia leanga tele tulanga walo no le fa mo wana le masini lau fa mai no toto o nisi tu leanga le suka waro i lunga mal toto e alo no mal blood pressure ia ma o te lo le stroke wa stroke tangata inu mo pasa la toto pe puni sala toto fai ai ona o me ai lo fa tasi suka ma to morung ia na fa inele o tulanga le stroke ma ne fa na foi me e o fa fo sei tu va ia fa to aso ki lo foi suka ko se ki te mo mai se ai fa de lo ai leanga fo suka e o fa le fatu ele ngatala na pa le la toto ilunga ma fa ilunga le fai ai ai fa leanga foi mala toto le sa pala ia le fatu me la na e ono va pia la toto na ma o so le mal mele ta so le heart attack ia ono wa le level le o que se na ia ta mi le sa pala le fatu ma le fatu e tu sa mai si se soltino e mena o mia o mal oxene e fa ti lo oxene ia al melan ma e a faina lo ina ono no foila tata fatu penta ua le heart attack pe o nga leanga na le suka no e mai tele la na fto ai lo mu le na suka ia a le vana suka o tu no stu me la le a mo ne le tanga e o tu langa suka e te tawana le vai fo mai wa fo vai ngala fo mai e fai masia ki uma le ngata le maulunga suka po feo le atu langa lele ia le nga o fo le wa e alu fa tasia menga lu o le suka ma le nga o le nga o le anga ia ale ngata le e siake ma fatunga o po ia siake ma le ate ia ma to tonga uma e le thyroid me umana po le langa o me umana ia faina uma le tu langa le suka le ngata le i siake na fa fo mai e fa pena fo fa nga so le siake fo ia mata po o lastu langa ela fainga po o te tauna faini mata pe tauna fa tonga tau fele fa le tau fele alu le anga le mata ne yo stu langa o pung sale ai fa pe foi la masia ki ma tu langa le au le anga e ono le anga o au ia pe no fa ono manua ma o stu langa le anga tel ia pe ati o le vea ele o la longona e siaki foi la ia e siaki ele o fainga luenga a vai lo o isi langa tono ai le specialist metau au le tulanga le podiatrist for mai fa pito metau au la tola na refer e le vai ngo e a me se la to e ono faini moni se vai fa pito pon me pena
ina ia pui la to vai awan ilanga e pe ono fa te ke foi mo tulang foi mo tingi vai e fenga tanti pi nei te wa fa ina ai e tong fai ai fa le ton wai ia o me o mana fai podiatrist ai a fai fo sia ke te mile a wa tangi wa fa ina mala fa ia fai uma sia ki te mina te mfuto ai fai vai fo mai fa mau tu uma tu langa ia fa mai lo fa mau tu ia fa to ama te lo tong tinga na fa wo I tu I fale pa fai o faina discharge tu vai wole le ia ro tu fa wo le tong tinga suka na fai se fa la au tong fitin o fa la au fa nga a se ile nga lunga tanga te fai tu langa la le me tong me ai ma exercise wa le me ta wa na tau se ta tau na mai suka o ma ele na fa la au ai I exercise me na le ta to ti steam ya le la ta to ti ile time il me tau tong fitinga a fa pele o ma ti no tu langa le to tinga mo benefit fa la au ma sani fa na watu tasi pe lua pe fai foi tu tu fa pitole o mo ne vai time le tu le insulini le si tu na ta tu licity o le tuina tai tu sam fala ai ta sia le tu le va yaso le o ta to fu mala tu se longa wo o time wole fai fala ai masani fa ta o le tuina tele fala o le masani fa nga o le fala o masani fa mo mua o le metformin ia mai silo fala au na fa pot o le clipicide mai fala au nga o fa ta langa se me ngadue me le fala au ine tau fai ia maua le insulin, ma sau le insulin, ai le leilo na wha ina. Ia ato to na ulu, ia le suka I te tonu o vaenga tino ine mwhai na wha ngā. Pe o le tau mwhainga ngā le whetu na ingo whala au. Ina ia wha whaingo fia, ma tau lia e sea oe o se fo le ses, le stangata, e fua lawa fo mai, le combination whala au, e vatia e inua le tūlanga lawa ilu suka. Ia awane I tango fua le sit whala au, awane I tau fitu na I tau whala au tualanga ese mahalo si whala au ese inumanga e ono whai nei se fua pe a so ona whaanga pena whaanga la whala au tangata wa a ula tau o lau whaanga le tui pil type 1 ia e whaanga le tui le dose lai watuai ia awa fo nei whai sui ia I le tulanga ise inonga awa ise me te tau sui e na alfo mai fo ne sui e tua le dose ina ia ato le whaasolongo o le tui na e whai o nisi o le type 2 e whai a whala au umalo o mau ne vai te ima le tui len tau e whai ai una le toi au ngā fo ia na whala au pe a e le usita ia e whai le leila u diet ma me ilunga le lifestyle e iwa na e o le whai le tui le tui e tasia insulina le wha ngā fo le type 1 ia e ina e whaanga ina fo suka le tuina le teimi na ua lea ngā whala au na la wa ini si wo o fo tūlanga lea o le lona lua vaenga la o le tōwhiting o le mela lea ta o le healthy lifestyle ta o le healthy lifestyle e amata mai lau me tau sami lona winga o lau me tau sami e te tauna whaititia mea suamalie ma mea ai masoa langa mea o le masoa e whaaliliu le tino e vea masuka pe a tau sami. Mea suamalie uma e te lea al suka na e te tonu. Tu sau poe pele o le suka sa o le mana o mea a suka e vili lava le tino ma maua le suka le alua e lunga le suka le papole mwhaale anga le tino. So mea na alua e te tauna wa aile le diet le ngatala I mea ai ma mea inu e tau mwhai I matua whai titia awana I tue tele ai ia whai titia whala le tango fia so langa e se le whai titia di teimi tasam e se le whai le tame whala so ona whai pe a maua pe a o teimi whai me whia ngai me tau sami ia a mai sa teimi whero ai whai te tātou suka I le mea lea langa e te se ona tau sami e loa lunga lau suka ia na whaare tonuela ia ai mō tātou mwhaile I o e suka ia e whae te wai te wai o fo I tōng tinga pēna i ele vāanga o lo suka o le si vāanga le lifestyle e tauna tausi e tātou o exercise mea la le whaangai o ingo tino o lo whautua ina le ia
amata tu tolu fulu minute afa tula ona fai ni usa valinga po me pele aso ese me unga luenga masandi fai fale po unga luenga foi ya o exercise man me umana fai fa nga yoingol tino ne fa pe ona fa nga le suka lai watu tunu tino ile tulanga tita wai awa ale fai exercise o me la tu e fa putu ala suka le tunu toto ia ma le nga la lo suka lo nga suka me umana ta u Mela na le ngala na fa exercise le tau. Ma fai na sili atu exercise le afa tula le asu. Ia wa yanisi o tule tula o atu le lua tula todo le lei. Fa fo lo malosi na yai. Unisi fo na e o fai la nisi o e fai e ta longa pi o ta polo ia polo pola la tanga ta longa fai ile on ta longa fai compete le pe o ta longa la pi mena. A lai o ta longa fo e sa vali ai ma fai lo exercise ai le so ona fosinga pe tasina exercise lo ma fuli ete lo onis mi se la matua o le exercise ma na na lo ta polo pe savali la wala savali vali la wala I taimi le tau pe o me na e fa nga tele le exercise la to mai o le meto samme inu ia le lifo la exercise na ia fai pe ele na asin tempo pu ia fai pe ina ia fa penan fa ma sani lo tino mata fio fe la lo suka o le wa lo confirm lo mai suka ia malesi lo mai sila me lua lunga lifestyle mo ia lava la malolo ta sile me tele fa ta mala tele tato o le lava le moi ele level mo po ia me sani eso le tele o me tau telefoni ma TV wata wau ina pu wai moe isi ile leanga o le umi o mata mfa nga mene ia le blue light foi la sau mai I mene I la to screen e a fa ina foi la moe wa tsa pe moe ele a to la moe ile a to le tulanga ile moe mena ile anga tele fa nga mene taula lata te mi te moe langa ele a to ile valu tula le tau na moe le ya ia awale fata mala le moe na tawa ona lavala moe ya so fai pia o le lui tau foi na mo ta tu fai nga luenga po ia lano inga a fai la fai nga luenga le po e tawa lana e moe le au ia to lo vale tu la ia one e fata mala tu langa le ai e fai ato e suilo si ia ma ne tele tu fo ia le po o lona le po le moe le po wale ngata na poisa e soani tele le moe ia mai le pisa fo nis ia le au ia atu ne fengitana moe le au ai so e tanga tele me ele le moe wa atu le o tamiti ia onga le au ia la fo fenga luenga is ai mo la vano te moe le ia to le valtu la te moe ai ia male me tau lifestyle tau na fa tete o le mele o le so na fa me e tu poile le popole vale ma mele tau le stress wa me umana e au fia fatasil me to healthy lifestyle ia e o fatasil healthy lifestyle ma ton fiti ma me o fala au le inumia ia on fa penale on le ma solo le fa solo ngolo suka ia pe o ton fiti na se ata na fa ai lo ati de fa mana tu le ata ni fa mana tu so ata to le fainga tatu me to san matolia a fola plate e me ai tauna ai mol so fo loina ile suka ia afa plate ona mo vegetables te le atu nga vegetable mo ni le se lanu o le tele o le funa me na le na tele pe o vegetable me to san ai na asina kwata le plate e ele vangale to proteini ia ano manu mai ia mena ia ole si kwata ia me tau me ano mo mele se masoa mena e mena o mielo tino no inga na se kwata le a ole tele o vegetables o mena le tele e fofuanga na lo meto sami ina ia tu saim male tulanga tau ne tau tafi fingo lo suko pe ole ata na tau fa tala tuai il fainga tatu meto sami pe fai i pa fai wa solo meto sami tun lo wipi me ai i ne foto fai le au kuka ia tam fai ka kuka fai fa pena afa ngale ngao ia ole ngao le lei ngao le iswa vaia i tami uma pe ole olive oil ia ole
o le ngā o lea nai whaangat whenga me ai mō tātou suka. Ia ma toto maurunga, ma tulanga ma wai o whaatasi le suka ma le toto maurunga. Au le rei, o le a matautua se pel tātou taimi, ai o la whaisina mālolonga, ian tātou tue fwoi mele tue tala noa atili, i nisi whainga e pui atili e tātou ma le suka. Sa au ni mesau fesili i le suka, i le si awhai tula le tue. Ia ai ma whaapopo tue na inisi mea tamana ai whaapopo tue whaumata tātou fiafi, a la whaisina mālolonga. Pari uia se whanga maulunga lau sunga li saki. Au kala ke unga whakupum ke unga whakamali. Pali unga whao ye le sunga ya whaka. Lau kau kala lo yai. Wa yai whauri. Wa yai rapa palangi. Wa yai male ia man moanga. Ia o male paru sami le wa yai. Whafkai keu, whafkai whaloalo. Omi te tonu lau olu au Baile pepe se ne ima imau Afifi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau whaifa pito i te tonu Vai ima sai pape o se pomo Vela mai loa o le tama Se whaala I titi se nai au mama Tawhia ai I se palu sami te Tawhia ai I se palu sami Ese papala ole masa iai osio kwale masa mi se ki la vole no lola to ole na on to fo ya le na se fa fe aku ile mek lu au ulo pelu au pipi e pule la ma o ina skyli lu au ma mo e file mu ko sel si usi unge ke I o feu ele ai o se masa lo salo le palo se mi lava inga ile kalo o se ki ole me ato o ka angulu fo I male Samoa Tawhia ai I se palu sami te Tawhia ai I se palu sami Ua te fiu E whaka tali Se palu sami Se pau mai le langi Ia pa whaere ka koloko O to e ole atu I lo utama Si o watu nuku bene o Samoa Wala po a mama I utangata Ai la au ale au sai Toi whaasa no mai ole mea moni Ka mea ai whaasa mo Se mua tonu pa umiki na se sumo whaara Ko mori I se talo tao ma se palu sa Tawhia ai I se palu sami te Tawhia ai I se palu sami Tale lava Ai mea ai papalangi Na ole mawai I le tino mai He Tawhia ai I se palu sami te Tawhia ai I se palu sami Ua te fiu E whaka tali Se palu sami Se pau mai le langi La whaere ka kabe ai Se kalo kao se kile le sapa mai mangi be o se me ole ko I se o ese ma se vai sa ia ma fa mato o ma sa lo sa le pa sa mi le ngai mua o sa o ai so le lo ma fa o sa ngai ma le me si ai ka ko sa Tawhia ai I se palu sami te Tawhia ai I se palu sami Tale lava Ai mea ai papalangi Na ole mawai I le tino mai He Tawhia ai I se palu sami te Tawhia ai I
O nai tau mawhapaleni le nae au ngā mataua tele mole seifua maloloina le neivanga la fiafi. Ia pe o na yele tātou porkalame marsunga le lifo mai. Dr. Isaiah Tawalpini, ia ma le tātou porkalame i le neifuvanga la fiafi o ia wala wafo i le tautua. Lau sunga, Dr. Tāua tele le tātou porkalame le o tātou i le fiafi le nei. Mai manatu foi. To tele foi o niso i tātou e whatamala tele le vaenga lea. I le tūlanga pe ona sila fia i ua a whaina. Ia po ua maua fo i le ngase ngase o le suka. Lau tango e a mata tu ia le tātou fesili le nia fia fia o a le wata tala le tātou laina la sunga ri fo mai. A iesau fesili a nga i le suka. Ia ma le ngase ngase o le suka. Na evala au meile le tātou laina o le tolu fitu fitu tasi lima iwa tolu. Au le tātou fesili mua no sunga ri fo mai. O a unga e te iloa ai wata tau ne e alu va aise fo mai. Fo ilea po o e ua lata ona e mawale mai suka, po ua a mata ona mawale tangata le mai suka. Wani a unga tate whaalongoina? Taisau ia lau whaapopo ne ia fiafi, tu sai ma fesili, o talitani si fesili tuan sau. O a unga e tele na sau, e tuwailo na sau. A unga ma fōringa wa ai ala ngaska sau. Ai loa iei le gene o le suka tu ainga. Malona lua o tangata ma mawhatele. Lona winga, e te tau na e mata i tū ia a unga lane a mata ono a mata mai e tūla i langa lea o le fiein so. O le tūla i so o le whiau lata. Ia pe ma ini vai, ma ini lima, ia ma whapena na iwa i so tau wha le tonu le whaalongo le memory ma me whapena, ia ale ngata na o pe ono tupu foini mai i ala whiau lata. Ona o meo mai e ma fo maulunga le suka. Mea lana o meo o aunga a matana. Aunga matana e te tau a iei se me whapena whaalonga lau wha le tonu, lau wa ai, lau whaalongo, ia ma me te whaalonga lau tinman. E te tau ana alu siaki oe pe a whai te loa. E te lele mai suka le tau ainga. Ia ma e mea i e tauna e no fauta iei. Ia tusu wa pele ai e se suka le tau ainga. Ai wa ai e ni mena e whaale tonu na whaalonga. Tauna vai foma. E tau ana e langa se longa siaki le suka. Tui le toto. Mai loela ia po la se maurunga lo suka le fai loela ia. Wa o aunga ia te whare. O aunga e maua fo isi ngase. La po isi ngase mai ono whenumia i le manino. Whatoa manino a. Pe a o i o nga leanga lai lau whatu. Ua leanga le vai. Ato lea wa siaki tua leanga ton vai. Ia po leanga le vai au tuaina pe. Ia po leanga fwe whatu ngao. O ristulanga o le whapena. Ia pe o sa fo ili wa maurunga le suka. O maurunga le toto. Pe ma whapena na o tualenga le whatu. Pe o mea lana e whatu a lia muli leo o nga leanga te le suka. Ale a mata me le suka. E taiti tu sa aunga ma so se mea. Ma isi mau mai. Loro inga e fua tangata langa whaalongo le mela iai. I nai mea iti nā pena whaiatu i mea whaalongo i ne pau. Ne ngata leo le whiau lata. O lau wa ai. O lau mawhau o mea umana e te tauna e no whasau ne e te alu siaki wai te le mau tino se i longa lawa o siaki fo mai i suka i toto mea na. E ta wala ulawa tanu mai a dokta talofa. Ka alofa e lau sunga dokta sau. Sukongoa. Se fua manuia. Ia malo se fua lau sunga. Ka alofa e lau kofaka o le pingi. Malo se fua. O leo ke wa leo ke awa kulka ko polkalame hole. Oi, tala lei, malo. Oi le sa no. O kalolo nga ke la ko de menga. Oi le sa no. Kalolo. Oi, kalolo malo, kalolo. Ia le lei. O masika fo nge ka ko fa iwa. Ia le lava, le awa te sa tala i nei fa de wina da polkalame na. Ola ofesili. E fōlu mele la whalongo leo whanako e whamkala mai doktor. E ke whanako pe mangiki makui mai alofi vai a. Pe se longa kango aku lokari mahode le omi pe ka walwalhode.
ai le nga le fi vai po se me o kingu me o fi dima me apanga po la ma kwa wa le ke ro ke portu Le ola se umi fo ina tano mau el suka. foi singa umi Ya, le o a faina la ia fapia, o a faina o ne ura, o ne ura fapitua ia te la ngona i mea. Lea la e a faina i ne ura te whaalongo i ne me o lima o vai ma vaenga ese au tino. E ta tele te la pea umi te lana e mau suka. Mai a matele le mu me a sau le mu a, ia whapea oe ni sina mela i te whawhai so atu. Knowing I tell me what I will face umi na maulunga lo suka e joina na saulala control. E mau mai. I on ngai la mai pe nga uska I fo ka ko pol kala me hore wa wo. U fa ruang fo ka pol kala. I on ngai ya ka usisia a me sia me ka mafa. Me ai. Ni lei malo. Ya o ka usia fo kui ma fa savari wale se nga le fa ngol savari. Malo. Le savari so uma la so kimu wale savari wa ma ku ho yo. Uranga me banga. Le a foi la me na le nganga moni la na le lauta o me sile wa sa no vai le na tu te la wo ta no tu langa le il proclame lo fa solo nei il clinic la le Peter Drive clinic Yeah. La e la va senga fa solo na e ta wo le shared medical appointment. Na te mai groups ta sinala ile group na wa o le fa alua I le fa tolu kurupu le fa sol nei me san lo sunga nat fa mai na fa alua na I te nei Yo le ve fa alua lunga pa pe de las kolua ya fa tolu nei la le masin nei le fo to fa ila le sifa nga matuli tu uma toto ma to siaki uma me ton siaki ya ma wa to le to fa tal no pe na le kurupu la sa yai ai mau mai e to tal no uma la me ya pe na me na te fa longoina o suinga o suenga la test malana fai ia ma po o fai o sia ke lo mata ma sia ke lo vai o ia ai pe fa petor sia ke lo toru la lo toru lo fale moisi e fa petor la meto sami langa ile le nutritionist la ia ile aso le toma e fa petor meto sami le la ia fono na e la ma tamo fainga ile fa le ia tili tu langa tau me tau sami mau mai so o le vangala na la son masina le fa son ne mat masine te fa tu ina la sunga ia ma le malo le tu o ye por klame le ma tu ele o tato uma o e la vana I o me la matanga fa son ngol por klame tu sanga ne ia mati tu sang nei tato na e te tawan tu lo me tato ma tu le fo e fa ilonga me nai e fa ilonga mo e le fa solonga la tu suka me maisi mau me fua I au siaki la ia pe alo blood pressure pe alo le tulanga lo nga o le fa solongan sa wai ia le fa le vai le tulanga le wa ia lo suka talu na fa solo pro kalame e la ma me fa pena ai la ma me fa pena e te sau ma to fa ilo ma ia pe le io o se tulanga tauna o ai e vai le ya te whapitoa leo ta ue vai vai langa te leo la tō ngai specialize me vai o mea na tau whaalongono le tino so whainila le te sau ni whainila sau ia sau lama te whamatala mai pola se sulanga wo e tūlanga li ia wale reiko e iloa tilele whaangasolonga pokalame rea whawhatai me siri wai whaasoma iloa lea wo ta utu au te ne ia sosoani i e o ngai po kai au po le so malai de kuilo koko fa ka ia vala o ke mer ka ko por kala me wa ia wa amatolia e longo tu e na tu ele toto fu ele por kala me ele fa so por kala ina ia tuilo toto fu ele le se fa ele i siakila ta to na vile i ke i longo mai au di kuilo koko le e vile tu e longo tu mo tunga lo to vile mai ai vile me le clinic po already le pepalo toto e fua te ele ina ia ni ole so langa e te tauan tu toto ai i fai ele ma fai na longa to e te sau ele i tuina lo ele i fai lo toto e nga vidi ku fa so ka yang le la fo de le wa le wo le ko ia fam o vidi mer fo mai me e fai ku koko nga la kwa ka u ia ia wo le ko le pi wa ilola e wo longa to la we le pepa tu lo toto
Ia wa fo de ko ngi pe pa pe on me sa. Le na to le wanga te la to le ia mfaina la tutui na pe te alu le la pe te alu sa o le pepa. O le po ke alu ia. Ya na vili mai ai fa po la taimi la laso pe tui na pe tui le la. Ia na sa le laso na fo le le fa solonga program la imol masine ya. Ia. Fa mautino le tulanga na ele yo ya. Ia o le. Ai te filo ai na tulanga na Ia. Ma lo la vlen sai. Fa wau pe au mena fai falling me na te le exercise me uma. Le le ke sala au la doctor. Ma lo. Oi fa malo le sunga doctor. Sau. Me singa ki lu ko lu ma le foi fo mai ka orpi. De lei ba tai. Ia. Ala va. Ba tai fa so mai. Dia se via se fuia. Alom tala pel tato laina pe isa ofisili sunga li fo mai lo bolo wa no ne tato mi dute ye toi. Se atu ana sunga fo mai. Le lei. Na uta ua tulanga le mo complications o le mai nei. Complications o ale suka i le leanga. Wa whainga tanto e wha i tua le tulanga lea. Wa whaina le mawhau, e a whaina i whatu ngao, e a whaina i a mata, a whaina le whatu, a whaina i whaila ma neura la le ia le weta si sao noia. Tanofa? Ia sao noia. Ia whaftai lava. Se ala pesili alanga e le kere, Ia wa si tolu ma wale suka. A ole kere i lopo le alpoi. Pe kai kusa me ole ai me suma le le mo le pulika ma le ma wai foi ma le suka pe ai me suma le. E kukusa le kulanga le kula iso. Le kulika le ka ko le kula iso. Ai a fai te le suka ai te ala te na im me suma le. Ia e pe alu fa pena fa tuka o la uma lunga lo suka termina ai fa tele suka e uma ku jana el kulka nga ma uma koi fo mo mai a tanga te suka e kulka fa solo a ko la ngala ma lunga lo suka kai mi uma ai ma tolela el kulka ka ko e ka kele suka pe suka e o ma fo mo se siama la wo tonu la fe vai me la te tawa a kulika e te tawa na pe vai fo mai po le ale ma fo ang pe le siama po suka ia po o te la ai na time ia le abu nga fo la ka la nga le pe o le ke va ai wa ia si kanga ka wa afia la ko fa nga pa pe suka le kama po kinga a ke ko suka ma ngai fa nga po le be e solo ale ko pe ya se me fa pe nga ia o le me na le tawa o le pe o le me moana e ono mafua me suka o le mele o la se solo me le toto i tua a saula ton toto ai o fa tasila ma me e fesoa ina le o langa i teimi nei swinga lo ile o langa teimi nei pela o le tango fia o me so me tele me so me me masoa e me o suka ia ma fa pena o le tutusa malanga yoi wa so la tu so aso ben me sa to ma tu na tu te silfia pola le tele le ai e uma la nga yo ile aso ai la sona tinga yo ai e uma le ale suka na fa nga ai e oni so e taimi e o vala nga yo ai le lava suka mai le tele na wala nga lai e tu ina suka tino yen fa ana to kava apa sioki suka i le tulanga sa masa ni ala o tele me o feso ina le tino ne vai tau va pena lo na ona fainta tu le mai suka lo ta til ne nei time ya pa tai wa mele le foi le nga ele po le kaika a pe ai le ai me so mali la kama wa le nga ale vele suka ale la o fa kai mo fa mala ma anga yo le si foi ala ma wa suka kama ia o nga le punga mai foi or kamala ma wa suka yo ma mai e mo le fa manina tile tulanga le tawa ele ngata la ile mena sa le toto a le mena so ona inu me so mali so ona fa nga suka na la e ono mo ngo fi le suka le alu luma e tawala na fa to ina fa na men umana a wel so ona tang tele me so mali na wa tele na fa sa i fa winu mena i fa ya onga mena la wala ko nga lo ka popole ka mai ke wala iki ya fa tua ia le mela le nga ia fa ma ka fo nga ka fa sa nga le awale le ai me so le po le me tonu ana fa tau se fa tonu ta to fa na wi awol so awon to tang tele nei me
Kamaiki wa mawale suka ma me mai fa ki nga mai finga kai kamaiki. Yeah. Ai lava mo so sangi. Le ba lo fa tai. Sai fu. Ja, o le ara fa solo ata no tu awanga Mrs. Fisili ai ye tatou na suka. Ma tau e tele ma siaki na fai le ngatan tuilo toto siaki le maurunga lo suka. Ai tui folo toto siaki mai lo fatu maisi me o ma toto nga fatunga wa amisenga. Le ma tawina le tele tangata wa final tu nga ma o le masini fa mama. E vai le fa mama lo suka. O ye lo toto. Ale fatunga. Ia molena e mana miel masini langa o le toto ye fa mama e so umam te mima e vai lo ole fa fatunga. Ia se longa masini la tampaina na le fa mai ngol toto melana o ya tatou i le tulanga o le fa ma ma le tulanga muli ana i wole tu so ole la si mo na wole masini ai le se fia o le tulanga mena tatou umana suka fai le lo suka ia awane o complications ia we beno ta o fa le angalo fatunga fa le angalo fatu wa o so le fatu fa le ton alu lunga lo blood pressure te i wa pale la toto po le puni la toto le fai e stroke ia ma mena pe le manu alo vai ma le anga ia ma te ile ua festa o tonga ve se vai pe fa le tonu fo lo ma fa o complications na ile fi o yeses tau tua na tau na suka fai le lelo suka ia awane o e mafaya na e so i fuole lei e au no molo wo tulanga na ala fai tau si au me tau si ai fala au ia malau lifestyle na tau si ai awarte give up ngo fie te tau ana fai la mga renga pe no tatu longo puli tatu proclam o lo so fu malo lo ina o lo yo lava au o le anga i lu malo se fu e fua i lau mena e fai tu sai matou fatununga fautuanga me uma vatia te o fo mai ina ia solo le lau se fua a tau tua na fala ele ngata te oe a o lo ainga a meise alai i whanau ia tau mawhai fo i e a o tatu whanau mena a wale so ona wha asumaliena i ti a wani tu e wha nganga wha nguingu mena se lea e so anga inu tele le vai ele fa pe mo tu isa a fai wala se tas ai ia tele le inu vai a uli fa mama le tino o le mele le ilo atone le manio ta o le tele la inu vai o le tele fa na nga yo lo fatunga fa mama tili lo toto mena le to anga inu vai langa e mo ia vai na sa le ti ma le kofe malaino ala la isi vai la au na tono ti ma kofe mena ele ale vai auli o tele le vai e inu e au ngate le fa ma ilu lo toto sei vanga nala o e mo i disi tu langa mai fatu ia no fa pela ia e unu fo la vai e tu sai male fa tenunga fo mai oi sa isi tasi tira sa ma to fa so an le la tu langa le sa fa pe ia ele talfe ngai mo o ia la o le lo bo fenum ia le tu langa le inu vai le fatunga ia alfat o le inu vai na altangata lai le umaisi mea na le suka maisi mea na fa le tonu ai vai ai fa le tonu fa lo fa tonu ina o lai inu fa la o le vai leila ele so na inu ala vai e fua i le vai le to nga tele le vai e inu mo o le tu langa la o e ai le vai ai ele lele vai mama e fa so ni fatunga e fa mama meritino ia a tonu o tau fa i tatu proclamine fiafi ai mantua o vai to fo mai ani a unga e fa no nga petele o mautino foi e ma fai ana ai alu e tele ta wal fa pito pete foto foi le appointment to fai a se taimi wa le vai por fulu por la vale vangola wa le vai fo mai la tu do mataui o e sale mele ya o le tu langa le fa be se pe fa se ki pe tele suka pe tele ngungu pe tele ya me va pena e tau ai e lo fa te wa te fi o la le me wa na te fa pe ia le mele fa pe
ia nei lo le fo mai io e te tau na siaki toto walanga le toto ilo ai mela na fa nga te tau wa no vai fo mai a wone I fa ta mala tu langa lea ai a faia se mea wo politile ale over no fo mai ia alu sa o le fale mai na e te la tanga te o sa mo e fa nga ta tu ai sile la tu fa tali na lo te o tu pu se mele fale ala le mo wala va no e te alwai ma te lo foi fa fa nga ambulance fe e o fale mai le tau tu le ava no le ai o ambulance fa e va veno fale mai ma o stulanga saunga le mu au le fa wina ta program e to fa na to ta to ye le program le clinic le fa nei fa ma mo le masina nei le peno ta mo le la to a ma tele va na to polo na fa o le fa nga salonga ta program le nei e vala wa to e to lo to ai a fa ma siaki lo message lang ale mo telefoni tu le message lo telefoni na wo mon fa ma wina telefoni na tu le to ta to le nga a fa te le o ne te wa ngalo te pe vili mai pele clinic si de po fe po la tu langa o ai e fa ngo fiena na ilo ai o la vai le lo telefoni mai ngo te wa ngalo atu o ia ala bo le te me tauna wa tate me le tate bokla me mai tui toto ia to ai sau me fa me na ta no fo fa sau di ta tuna a wona ngalo o le tato proklame na fai ava e fai ala nga tau ngi fai ngotau san ni ia e mo sau melelei I mai na fai donga la fai na ia mo pele nga fo le fie tausi pe ta tu tino tu sai ma tu fiti me lo fai ai fa nga tau services so e ne vai tau ai ta tonu wa tato fa fai nga tato proklame ia ma lo fa tai tele I lau sunga sau ia fa pe fo le malo tu o lo fa penta tu o mo meta tu proklame man tu le silua va sta tu fe wa e foi I le si fo mta opu e ono so e foi la tato fa salonga I sai lu va yaso ai fa tai lava mo le fa tasi me fo na fiafi ia manuia tele malo longa le fiafi ai me se fo le sau net le la so tamale weekend ia manuia tele fa fonga la tu so e foi ia o te me whaari ai le tāleni al tama I lunga o le leitio. A wale aso whapito o tama ua la tamai. A whai e whiwhia lau tama e tautala, whai tala maalie, pe whai ana whamtalanga e winga I talonga, ma tong te wala uria o ia e awai I le tauwanga. Tama whaasalalau a le Radio Samoa. Po e se vilo po e tusa ma le tolu se furu leono se furu se kone, o lo whaatino ai lau tama le whonga ino le talonga le manu Samoa. O le kamuni tikta. O le tama e sili ana reactions I lunga o le Facebook, o le amanu malo I se whailonga, mo le aso whapito o tama. Lafo mai lau vilo nuk penga te whailangi, radiosamoa.co.nz/dad. Po le Facebook Messenger le Radio Samoa, e whaangata tato vilo I laso whao si tema. Ma o le nei tauwanga, e whapitoa mo tamai ni sila. Ia manuia tele la sao tama umalawa o le lalolangi. Avia maua sofsa, omega ka, ia maloi moa, omega ka, sabale tau mofie, omega ka, fili mai loile omega ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau, po le telefoni o iwa lua vitfitu 5 tasi lua. Susu mai manukau ne, omega ka, umalole keisile omega ka. Talo fa Samoa, wa ule ne yo kasu tialu, awal suia ngila wa ule kio. Aeva eva mai ina se fudu 5 iwa kolu, amo Radio Samoa, bevela So
Lewa whamiru te wa te aile tu la iwa le nei vanga la fiafi wa tawalunga atu le tautua. Ya, ale sunga le li fo mai Dr. Isaiah Tawalpini. Ma le tanto por kalame o lo soifua malo loina lo iou lava a ao. Ia ole whamanatu le nā molo tino. Ia, pita iane le ufo te whatase mai ia le fo mai o le anganga. Ufu ka kui whapenga ia ka komea. Le ua umatu le fautuanga mai le fo mai vava ai o tātou tino. I le me le lei ma malolosi. Ia ma maua i tātou le soifua maloloina. Te walunga lola le tātou porkalame. I le tapena ina ma le whawhanga ina lo wanganga. I le upu whauina le atua. Le lau whaatasi mai ia le sunga. Le whawhengainga pasta tavita le vuka ma le tātou porkalame. Ia o le taimi o le filifilinga. Vava lua ma le sunga le whawhengainga. Ropanti utumapu o le maua se avanoa no nisi o tutungia whala ainga. Ia mo le tātou porkalame pei ona ia. Usimai al whawhonga le taimi o le filifilinga. Our nation unto you, Lord, let your glory fill this land. It's your desire, onward come into the knowledge of your love. Multitude in the valley of decision, waiting to hear the good. Samoa, come to the Lord. Samoa, come to the Lord. Samoa, si atu lele atu nu Yesu atu muilo mamalu Olo finangalo ya o mayuma Ile mala mala olo alofa Ia lava o ele atua le nei foi vaenga o le fiafi. E le mawhai lava o na whaititia lo vienga.
mātou whaftai atu lo mātou tua nei fiafi. Ia wale fo mo wantu le malama le nei aso le whiangai fi au mga luenga I tofi mtiuti o le atu no. Mai se le lia nai whanau ia o ngai mas fwelo mātou tona I mātou e luifo le malu o mātou whale. Mai se le lo le atu no iso se poro kalame maso se fuafuanga I le nei aso. I whai malo filima le ali I tofi matiute, wha malo whaaftai le atua maupelo mātou o la tulu I mawalo mātou malosi, whaaftai atu le lia I lau wha malo longa le lia I o mātou tino, whaaftai lo mātou tua le tele ano noa I o le alofa ma le wha maoni o lau fio, ia e mai se foi lo mātou tua le lo le atunu, e mai se foi le lia wha moe moenga o le atunu usatu ina atu I ati oe lo mātou tua si o mātou atunu o Samoa, o mātou mo wha mtalanga lo mātou tua ia wai umalemluia ewi lava le atua o lo whapena o na whaamae anisi o fuafuanga ma polo kalame whaatao to oto tusa ma le whainga whirwhilinga ai mātou te whaaftai le atua o na olo oanga le lei ma while mu pea le lie o loto o tangata I le vi inga I fo iatu iati oi le atua o lau tatalo I le nei pōwa I sina fia le amatanga le polo kalame lau tatalo le lie taulava I nei whaunga ina le mea whainga luenga whatalai oi anganga pa ia e malia I o mātou loto ma lau whaunga I ngau sia I le amole polonga whau le whaalonga tapu I mai le atunu talo lo mātou tua angale lei oi le amatanga le polo kalame le nei pō se I o lava I lona whauina ko iatu lo vi inga Yesua no lo swafa ia wa mātou ole ma wala awa tuai amene amene ia vi ia le atua le nei fo ia fiafi Samoa mai le na fo I vaiaso le na fo ia solulu ia le wa tātou wheiroa I fo I le nei fo ia fiafi ia I le alofa ma le wha maoni o le atua tātou taritonu le anga le lei o le atua ma na wha maoni ia wai leise tasi na ia silafia mai le nawa yaso ia se ia tini taunu mai fo I le nei fo ia fiafi mo le toi wha auwina o le nei fo I polo kalame I lunga lo penga ta whailangi o wha ingoina o le taimi o le filifilinga ia vi ia fo I Yesu le nei fiafi ia le na fo I vaiaso ia safa penaona whiangai fo I sio tātou atunu ia I Samoa e wilawa ina tātou ai tau malele atu tātou te nonofo lawa le nei atunu ia susu e alfa malama ma tilo I le mea na whana wai se tu lau ia e tātou te whaafitai e wilawa I le ilonga na tino mai le wha moi moi ia awa tātou wa ia le wha maoni o le atua ia awa ni whai titia le viinga I le atua e fo I lava I le atua le viinga whaafitai fo I lau tatalo tātou talitonu lawa iwina tātou whaalongolongo atu inu ese ma tātou ai taumalele atu ia e maisa le tāpua inga si o tātou atunu ia ai vi ia le atua na te leo tu ulafo ina lo tau soifua ia e maise fo I le ola I le fiafi le fo tātou toi whailoa I lunga lo penga te whailangi le nei pō ia mo le toi whaawina o le nei polo kalame o le taimi o le whirwhiringa ia vi ia Yesu fia fo I lai whaatalofa ma toi ofa lo fatu le nei fo ia fiafi I lau whaafonga tāpua I mai Samoa I so se vaenga o le lalolangi ia o mai mō mai ele nei polo kalame ia e fia whaatalofa mau whalofatu le pa ia lasi o si o tātou atunu I tupu mai o le atunu I le au whaiuta ma le au whaitofa maunga te tele se ia pa ia lava se ua o pito I titi so I fuamulu ia ma lo fo I le langi ma lo fo I le tau atai via Yesu whaatalofa fo I sunga I whawhengainga o to au na le atua mau to fale tua so se to vine o mai mo mai por kalame le ni po ia o te fifie fa da lo fa mo fo lo fa tu ma lo so formlia ma lo le ono sai ma lo fo nga lu e nga lu nga le atua ia vi ia Yesu fa da lo fa fo nai ma tua ia le nga to fo le ia pa anga masani al por kalame ia o te fifie fa da lo fa mo fo lo fa ia me so le sponsor le por kalame so ia entu mal fo tu chain mal tina malolo manu malo pale pa ia malo mo responsaino le tatu por kalame auni ngalo ia ti oe e le lusi la to foi fa maluia le tu e tu sa mal responsaino le tatu por kalame le sofra Yesu vivio e fa talo fo ne fia fitsunga ya sau ia o tatu to mo fo ne filo inga fia ia e vi ia Yesu ia ne fia fio le tatu wolo le tatu por kalame ne fia ia o se upu wha malosi mo I tātou le nei pō raiskar o le a maua lea le tātou tusi le nei fiafi I le tusi le numera a o lona mata upu e lua se fulu ma le lua tolu se fulu ma le lua numera lona mata upu e tolu se fulu ma le lua ia o lona whai upu e lua se fulu se I whangata mat whai upu e lua se fulu ma le tolu se fulu ma le lua le tusi le numera a lona whai upu e lua se fulu
Se whangata mai whai upo e lua se fulu ma le tolu, Praise God. Whapea lalo na whai tawina, o na tali atu ai reo mose, ia te lātou, a whai tau te whai ale nei mea. A whai tau te sao ni uni e o ile taua i luma o Iova. Ma o tau sopo i atu i o li tana. O tau uma o sauni i le taua, e luma o Iova se ia tulia e ia o na fili, a iona luma. Ma whaato i laloina le nuu i luma o Iova, muri ane, tau te toe o mai, o na maa ngalo ai lea o tau i luma o Iova, a toa ma Israelu. E whaia fo i le nei nuu, mo o tau i luma o Iova. Whai upo e lua se fulu ma le tolu. Ai a whai tau te le whaapea o na whai. Whaauta, e anga sala ai o tau i a Iova. I o tau i loa foi, e maua lava o tau, e a o tau anga sala. O te, fia mawhaina pe whātawaina le manatu le nei e fiafi le whai upo e lua se fulu ma le tolu e whapea. Ai a whai tātou te, ai a whai tau te le whaapea o na whai, e anga sala ai o tau i a Iova. Ai a whai tau te le whaapea o na whai, whamalitala altu spa ia, o le mea kupu, e anga sala ai tātou. Whamai whaauta, e anga sala ai o tau i a Iova, i o tau i loa foi, e maua lava o tau, e a o tau anga sala. Mga ia ngai upu ngai nalo i whalwhai upu le na e lua sumari tolu. Ia o tau i loa foi, e maua lava o tau, e a o tau anga sala. Whamaritala al tuspa ia, so se tangata lavai, e fia whaile anga sala. E le lilo. Aisia, le anga leise mea lilo i luma o, e leise mea lilo i le atua i le whalia. A leo kako whaalongolongo le neipo. Ai a whaitou te whaapea o na whai, ai a whaitou te le whaapea o na whai, whaauta. O le mea kupu, e anga sala ai o tau, ia Iova. Ia o tau i loa foi, e mau a kako. I ole upumanga ia ngai wha mawha, i le fiafin nei, e maua. E whoringa mai e le mawhai anga le maua. E maua lava, e maua tātou lea, i le anga sala. So se mea longa, so se mea lava tātou te whaia. Maltala al tuspa ia o le wailole me le leia le whaia. O le anga sala. Ke iloa a iloa ngai ke whaia le, o ngai ke whaia le anga sala. Ai a whaia ke leo, e ke leo mawhainga e ka ua. Mai laltala al tuspa ia, whaauta. E maua. E masangi a inga ko kala kausua le telo teimi ale mawangi e mawa kai au. Ale mawangi e mawa kai au. Ia mai ua ele mawa. Le anga fo ie, o le wakako whaalongolongo. Ele o se tala whaangongo le watatou whaalongolongo iai. Ele neipo, ele upo le atua. O le upo le atua le wafetalai. Le wakako whaalongolongo i le ngeipo. Whai mai, ai a whai tau te le whaapea ona whai, whaauta. O le mea kupu, e anga salai o tau ia Iova. A ia o tau i lofo i. Le taunu unga ma le mea o iai, e maua lava o tau. E le anga sala. Le ufa malosi mai le upu mo i tātou ne fiafi. A whai o le kako ke fia lava. E whai a lea vaenga o tātou whaalongolongo ai. Malo kako mangaku e le maua kako. Malo kako mawhau e lilo. A le ufa malikala al kuspaia. A wane ingalo. E maua lava.
Tatu va vai le tusel kenese. Kenese alo na mta upo fa. Fa upo fitu. Pe a fai e te ami o le lei. Pe a fai e te ami o le lei. E te le maua e ale fia fia. Ai a fai e te le ami o le lei. O lo ta oto i le fai toa. Le anga sala. Pe a fai e te ami o le lei. E te le maua e ale fia fia. Mai le kua. Kaino. Pe a fai e te ami o le lei. E te le maua e ale fia fia. Ai a fai e te le ami o le lei. Fa mai na le tala al tuspa ia. O lo ta oto i le fai toa. Le anga sala. A o le anga sala o lo ta oto i le fai toa. Fa mai le tala al tuspa ia. E wa ia tulo na manao ia te oe. E wa ia tulo na manao ia te oe. O le anga sala le o lo ta oto i le fai toa. Fa mai le tala al tuspa ia. O lo wa i mailo na manao ia te oe. Ai ai de me kupu ai, fa mai la tala tupa ia, e ke pule fo i oe ia te ia. Pe a fai e tea, pe a fai e te a mio le lei, e te le maua e ale fia fia. Ai a fai e te le a mio le lei. Fa mai la tala tupa ia. E wa i atu. Mai o lo ta oto la le. O lo ta oto la i le fai toa. Le anga sala. O lo ta oto i le fai toa. Le anga sala. A le tato fai tau nei al tato tusi. A fai tau te le fa a peana fai. E anga sala ai o tau i a Iova. I o tau i lofo i. E maua lava outou, e a outou ang sala. Longo vinga ke fiu, e foding kako ke fiu na lafi. Langa fo i ele lilo se me i leto, ele se me lilo. E sa oi leu fo le masangin kako kalkau suai. Se ilonga e sola le langi whaka e loo le maua. Aisea, ale kau kala mai ale tu spaia. E maua lava. E maua lava oi le anga sala. O sela wai dole me le lei ai le faia. O le ala winga tala le faia. O le leta ua. O sela wai dole me le lei ai le faia. Fa mai le tala le spaia. O le anga sala le meanga. Ale fa meltala tu spa, markala le koia kaino. Kaino. Ai a fai ke le a mio le lei. Ai a fai ete le a mio le lei. O lo ta oto lai le fai to ale nga sala. O lo ta oto i le fai to ale melea. Pe a fai ea. E le leila wa mi ro winga ma kwa i manga o mia e le akua lea. Le leo kako wa miu. La le winga o le tala e manga o mia e le akua lea mio le lei. La ya mio le lei onga e le faia leo le melea. La o le fa mer kuspaia. La mio la e faia i, la mio la e faia i de anga sala pe a faia le leila wa mio. E te a mio le lei. Vai a mio le lei ke alofa i le kua. Ai a mio le lei e le se me la e fai se me le anga pe a fai ke a mio le lei. E le lei la wa mio e ke maua le a mio fa le atua e ke a mio ai. Ai a fai la e le lei le ka mio. A fai le lei la wa mio le lei la wa mio le lei le ka ka wa mio.
Ele maua lai kako le mea le malkus paia. Kako ke le maua le fia. Kako ke le maua le sa lotonga. E mo i ke sa loko ai a fai o lai ke faia se mea o lai ke lo lai se mea lai o lai ponga tia ai lau savalinga. Po fea ke fea rua iai, po fea fo ke fea rua iai. Ai a fai o lai o le ia o le kamalea. Ele o se upo le tangata le tala noa le pole nei. O le upo le akua. Ma le kuspa ia e maua lava. E maua lava. Lal mele kalunga le kuspa ia mai. E maua lava i la o tau anga sala. Ringa ele rilo. Ai mai o lo ta oto lai le fai kua. Pe a fai lai ke le a mio le leila wa mio. E le leila wa mio. Fa mai lo tala tu paia. O le mele kupu. O le ka oko mai ide. Le fai ko ale anga sala. A o le anga sala le fa mai lo tala tu paia. O le wa ia tulo na manao. O le wa i mai le mangao ia te oi. Kaino. Fa mai lo tala tu paia. E le ngata o le wa i mai lo na manao ia te oi. E ke pule foi. E ke pule ai. O le mea le ke pule ai. Fa mai fa poe vale. O fai mai foi kaino ia apelu. Lona uso. Wa iai foi la ua i le whanua. O na tula ia tu leo kaino. Ia apelu lona uso. Ma fasioti ia te ia. O fitalai atu i ova ia kaino. O fea o iai apelu lo uso. O na tali mai lea o ia. O te leiloa. Fasioki le uso. Fesili le atua. Kaino. O fea o iei le uso. Fetala i atu i ova ia kaino. O fea o iei. O fea o iei apelu le uso. Tali mai iei le o ia. O te leiloa. O au ea se leo leo. O lo uso. O lai ngalo ia kaino. E le o lilo se mei le atua. E le o iloa kaino. E le tau aso le atua si tulau. Hei o ke le iloa. O au ese leo leo lo uso. O fitala i atu o ia. Se ale mea ua e whaia. O lo alanga mai i a teau. Mai le ele. Le leo le toto. O lo uso. Whalongo le tala le atua. Mai kaino. O au ea o se leo leo lo uso. O ke leiloa. Se a ele mea ua e whaia. Whalongo le kala leko. O loo alanga mai i a teau. O loo alanga mai i a teau. Pamai le kua o loo alanga mai i a teau le toto. Kako whalongo. Soli. E whaile leo le toto. O loo alanga mai i a teau. O le akua lea. Mai i le ele. Le leo o le toto. O lo uso. E mawhai anga whasioki il tangata. Mawhai ngoki. A le koko. E whoringo le kala kuspai. O le koko ele oki. O le ola. Mai ola. Whaalongo le tala kuspai. O vea lo uso. Mai kalungo. Ke lei loa. E mai le kua. O lo alanga mai le toto. O lo alanga mai a teau. Mai le ele. Le leo le toto.
o lo uso. Ma le tusina tātou whaitauina. Ai a whaitou te le whaapea na whai. O le me kupu e anga sala. E anga sala ai o tau. Ia Iova. Ia o tau I loa foi. Mai le kala kuspaia e maua lava o tau. Alai won mai kako kuspaia. E maua lava tātou I le anga sala. Fiu kaino. Wa fiu kaino e. E pepelo I luma o le atua. E whaalongo le kala le akua. O lo alanga mai I a teau. Mai le le leo le toto o a Peru. E mawhaianga kako, e mawhainga whasioki. E mawhainga pala le kingo. A le toto e whoringa mai o la ola. Whawhenga kako I loa. A leo kako whalongolongo. O lo alanga mai le ele. O lo alanga mai a teau. Mai le ele. Le leo le toto. O lo uso. O aperu. O le nei. Ua malaia oe. Mai le ele. Ua whaamanga mai na ngutu. E tari ele toto o lo uso. Mai lo lima. Tautia. Alega ko whaalongo le. Le upun leipo. Kako ke fiu ala lafi. Kako ke fiu ala lafi. Kako ke fiu so sola. Kako ke fiu e whaalilo. Ai le lilo se mea I le atua. E le lilo se mea I le atua. E whaali ale angasala. Ale awala, e marikus pa ia e maua. Ale awala, le fai marikus pa ia e maua ai. E maua ai le angasala. Wale tala le tō whai aka ino. Pe a whai e te amio le leika ino. E ke le maua e le fia fia. Pe a whai ke le, pe a whai e ke le, a whai e ke amio le lei, a whai e le leila o amio. E kausa a fia la o amio. E ia te oe foi lale. E ia ke oe le alofa. E ia ke oe le fi le mu. E ke iloa mafuta futa I le atua. E ke whai ngā luenga ma le fia fia. E ke whai ngā luenga ma le oli oli. E ke whai mea fia fia. Pe a whai kea. Pe a whai ke maua le fia fia. E whai mai le tala tu spaya. E a whai ke lea mio le lei. Ai a whai te lea mio le lei. O lo ta oto lai le whai tonga le angasala. O lo ta oto I le angasala. O lo ta oto I le whai toa. Le melea. La le melea ka oko le whai kokoa. O le angasala. Ai wha mai e wa I atu rona manao. E wa I mai longa mangao I ake oe. Kaino e wa I mai. O le wai mai le mangao. O le mangao le. O le angasala. Le mangao mai ia ke oe. Le mangao mai le angasala ia ka ua. A le almeo le a ka ngofi ai fua le angasala pe a whai le leika amio. Le almeo le a ka ngofi ai fua le angasala pe a whai o le makau ka loko I le ari. Le almeo le a ka ngofi ai fua le angasala pe mangao mai le angasala. Aya e makau le kua ke le mangao fua iai. Lava venga mangao de ngasala le ka fa longo de upul porngi e maua lava o inga o tau tala ku spa e maua le ma fenga le maua daga fo ile ase me lilo o kala ale ko lenga fa ia yo angel aposkolo fa le kusi
avi e kale sia fiku. Wele kongo asia mai o doa unga luenga. Pa wanga me ai o ngaluenga o me o ngaluenga o mai e kale sia fiku. Fa mai lo kala ku spaia o ilo fa mai ko o ilo unga luenga. Male kale sia ngai kongo salo taisa. Fa mai le kala ku spaia o lo unga luenga salo taisa o ilo unga luenga. O ia te oele ingoa. Wa e manatu. Wa e ola. But you are dead. Ele rilo se mei ne atua. Mai wa au i loa unga luenga. Ua ia te oele ingoa. Wa e manatu. O ngai ke ola. But. Wa levanga oki. Wa levanga oki. Le kiringa o kago. Ke fialua i mai ala o le kaua alesi. Lai fa pe alfa fi au yo lai ke fialua i mai lai ke ola. E le lo wa levanga i fi se tu lo. Kwa ma ngai a kele tala tu spa i nei po. Praise God. Pe a faya ke a mio le lei. Ole mea o ia ke oe, e ke maua le fia, e ke maua le saolokonga. You be free. Ai a whai ke lea mio le lei. Ole mea lai whiko ai makaua, ale o tau tale upu le pone ia kaino. Pe a whai le lei lea mio kaua. Lo winga ka kele saoloko. Lo winga e ori uma kanga ka uma e se ale me ke kami ai. E ori uma tanga ta uma ole e kalesia lai e se ale me lai alu e lo ma vo fau. Ai sea, la ngai le a mio ka ua. Pe a fai le a mio ka ua, ole me ngai maua. E fia uma kanga ka uma. Ai le maua e ka ua le fia. O ngai e se ale me lai ma fau e ka ua. Kala kuspa e ongo mea ingosia. Ma le mea longa fiku ngai kau kala le tusia le whaata otole. Le whaaka oko solomonga. Ma le mea longa fiku ngai kau kala ai. O le kangakanga ke whaakupuinga le masenga i le vauso. Ai ongo a mea ingosia. A le mea piko sidinga ngai ingosia ngai longa fiku iai mai. A le mea longa fiku e piko sidinga ingosia. E makwai ingosia e lea kua. O le tangata whaatupu masenga. E le vauso. Mo le whaakupu masenga. Longo winga e whaakupu whaalave lave. Mafua sia. E mafua mai le loko. Kako kalangofo le veaso kengi. Ia siri o nga leo inga lo loto. Ia siri o nga leo inga lo loko ngai role leo inga o mea uma. Aisia, langa fa mai le tala tuspai. O ngai kupu mai ai de amio. O le mea piko siri langa nkau. O le leo lo loto leo lo loko. Ia keu o ka loko. La le me fianga keu o ka loko. Keu le upu o le akua. O nga ka le faya leo le mea le fa mai lalaka. Mai kuspai o teino. A elea amio le lei. Pe a fai ke le a mio le lei. Ai le anga la wa mio le lei la wa mio le lei o ma kunga le lei a wala ke faia. E ke fa kupu le anga, e ke fa kupu vesi, e ke le faia se me ma po se me ke le faia se me mo se ngomo vel vangi. Fa mai le kala o la ka o ko mai nga sala. O le me anga fiko ai makako. Marka nga ka fa kupu le anga. Nga o me le anga fo i me fiko ai mai ia. Al ka ua ngā lea. Keu lo loko lea ngā. A kupu mai me lea ngā, a kupu mai le loko. A kupu mai de me le lei o le vi inga o le kua o le loko. Fa mai o le kalanga le kua ngā whaia Samuelu. Samuelu. O oe lava ia. O lawa wa ai. E ke kilo le kingo. A o au. O ke kilo le loko. O le loko la e fai mai, o le loko e fili mai ai le akua, e fai mai le filifilinga le akua le loko o le tangata. A o le tangata, fili le maualunga, fili le tamau a inga,
Fili le malosi. E fili le oa. Ale me kala faka oko. Tu se fata oto. Ia siri o nga manga o le tau le leia. Ngai lole te mau ainga ngai lole oa. Ia siri le nau. Ia siri lo manao ma le ngau i le tau le leia. Ngai lole o loa. Langa o le ala o ngai te leile o loa ai ingosia. Ai le tau le leia. E me whainga ko maua le oa. A le me kuspa ia. Ia siri o nga manga o le tau le leia. Langa me whainga ko maua le o loa. Ia e ingosia. Pe a whaika ko kele ma wale fia. Te whaika pūren ka ko whaika winga, sole. Ma ia e a whaika ko kele wha apea na whai. A whai ere wha apea na whai. E anga sala i o tau. Ia Iova. Ia o kou i lofo i. E maua lava o tau. E a o kou anga sala. Mele maua. Pe a whaia. Ele le leinga keu ka kou loko. Nanga o mea uma e kupu mai le loko e punga mai le loko mea uma. Mea ngā merkala kuspa, ia sidi o ngā leo ka kou loko. Ia sidi o ngā leo ka kou loko lenga ia. O i ngā e kupu mai aile. Kupu mai aile amio. Merkala le kwa Samuelu. O lau al ngā wa ai. Saur kanga ka mua ke kiro Samuelu kingo. Kūrunga Samuelu kalal whangifo o meida ko Samuelu. O lau al ngā wa ai. O kala le kong whai a Samuelu. Samuelu e ke whaangoa e ia Saulo se ia whea. E ke whaangoa e ia Saulo se ia whea. Tulunga. Kangol whangifo. Alu i Betelema. O sir kaulanga, whaile kaulanga i lea tuanga. E whaile ia yese malanga whangau. E uifo ile. E uifo le taulanga. O ingala. O ke whaasingo ko ia ke oe. Mai tua Samuelu. O inga. O ke whaasingo ko ia ke oe. O le tangata o le a whai matupu. Nā le winga o whaamatalanga. Langa o lea tua. E kilo lea kua. Pawa lo le mea tilo i ai lea tua. O le loto. O le mea piko siri nganga ka ua ma le wha malosi. Awo i le ngefi afi. Ia teu lau loko keu lau loko. Aisia. Langa o inga. E whai i ai le filifilinga lea tua. O inga. E filifili i ai lea tua. E le filifili lea kua. I le poko ma le tamau a inga. Ma mea ka ko ke maua i pe, po le maa losi, po le maua lunga. O le arko i ngā mea o laite iai. Pa ua leo le mea whiri mai ai ka kou e lea kua. Whiri mai lea kua mai o ka kou loko. Whai e lea tua le whaato anga i e tena. Ngalitala tuspai o na tuu lea tua o a tamu ma ewa i ko kongo le whaato anga. O le ngā luenga a tamu ma ewa nga whai e lea kua leo le whaato anga ma. Mangalului, leo mangalului. Makua e ku ia ia le kua le whakanganga le kua mea uma e pule mai e ke pule mea uma ia whakanga. Paua leo le, e ia le la au ke kango ia. Awangi pa yesis. Vai makau kia. Whakanga le kua mea uma ale ku ingawa. Na e ko inga ngaua ka kou loko. A le respono mea uma o le whaatoanga e whaakanga uma. A e ko inga ngaua. Ma salo a. Ola i leo langa le whaamaria inga. Ola i leo langa ko inga ngau. Ola lava i leo langa mangao. I ngau waku. E fia mangao ai me uma ki nganga i leo sau mea ala ke mangao ai. Ki nganga i leo sau walau inga ala ke kau mawhai ai. Ale ka hua leo lea. Teu lo loto.
La le menga o ia atam. Ma eva. Nga pa u. Ba ile ku akamu. Atamu. Fea e oi. Akamu whaalonga lofti ufonga lea tuonga u fefea idea. Asia. Me kwa asia. Marikala lea kua. Po orua aia e le lao. E whea marikala akamu. Si ori whawhinga ngai au maia. E whea marikala al whige. E lewa. O le ngata. Mele maua le loko le whaamaria inga. O le loko ku inga ngau. O le loko le whaamaria inga. Ki nganga i loa. Wa kele le kamao a inga ngai o nima. A lai ke ku inga ngaua. Marikala le koe a kamaiwa. A kamaiwa. O ke le iwhai aku e ia te oro. Kala malama le tala. Whaasala a kamu. Ai mare afu. Whaasala ewa. Whaangau male tinga. Mafua isia. E le iso o ngā whaia e le a kuangi whai unga. Whaia e le atua malonga mautinoa. E maua. E maua. Ale wha maritara tsupaia. E maua lava o tau. E a o tau anga sala. O le whaile anga sala. E le mai le atua. O le whaile anga sala e le mai le atua. Ai maifia. E mai le ki Apollo. Langa o le atua e le fia i le amio le anga. Ai fia le atua i le amio le lei. Maritala al fata o tomo mo fepo e fitu. O le matau i a Iova. O le amatanga o le poto. Ai ino le tangata valea. I le poko ma le awa o ina. Ai ole matau i le atua. E a maka i ngā le poko. A ole tangata valea. E ino. Ai ingo le tangata valea. I le poko ma le ao ina. Awe tau talai tu sel whaila unga. E siri le tama. E valea ai poto. Ngai lo le kupu ko inga. Ngai lo le kupu ko inga ua matua le to ina. Ole wa aia kangaka e poko. A o lala vai kau wha kongkongu nonga mafu. O lala vai kau wha kongu nonga mafu. Nai lo le tupu to ina. Ua matua matoi ina. Ai le ko ia awa o inga. A o le tangata poko. E le kau whakongua le tangata poto. E poko a. E poko i anga whiriwhiringa. E poko i anga manatu. E poko i anga mea whai. E kau sa fia. Pe a whaia. E matau. O le tāua le o le tātou por kalame nipo. Humai le tu. Pe a whaia ke a mio le leikaino. E te le maua e le fia. E kei me whakako ki whapenga ai. E fia uma kangaka ma alalanga fia uma kaka. E vivi uma kangaka ma fia ma pepese kangaka i deari. Ma si o la kaurima ala e se ale mera ke. E awana i ngalo i ate oe. Wha ma malo loto. Langa o i ngara e kilo ma iai le atu.
E vivi uma tangata uma, ma aleluia ma o sanga kaka uma whange nge le tua. Ai e se ale mele e lo loto. Ale mai kuspa ia mele, le mai ko ia kaino kaino. Pe afai e ke maunga fia fia. Pe afai e ke a mio lelei, e ke le maua e le fia fia. Ai afai e ke le a mio lelei. Paula le me fko me kako. Paula le me maua ka kamera milo solo me e sal me kamera milo mai ai. Mai no marka lax pai o le ka o komai nga sala le fai ko. O le fai ko ala ye nga sala. O le nga sala la le fai ko. Ai me ka kia la ye la manga o mai nga sala, la manga o mai ya oi. Ka ko fa long foi de upun ngi po. Na ka o komai nga sala le fai to. Pe a faida e ka ko fa long de upul pongi pe a faida ke le mawal fia fia pe a fa ke a miolenga ke le mawal fia fia ke le mawal o yoni e ke le la ngona ina foi de atua e ke ola se olanga le mata fu mai la kala spaya o le anga sala la ka o ko mai fa ko a o lona mana onga o lai manga o mai e wa i mai lona mana o ya ke ia ke oi. Oi la kere o mawal fia fia. Oi la kere o mawal o lioli. Oi la ke esea, la ke fa kupa lave lave. Ongo me ingosia mal me longa fiku. Siri onga ingosia le atua. O le tangata e nga ke fa kupu masenga. O le kangaka fa kupu fa lave lave. O le tangata fa kupu fa lave lave. Mai o le mea nunga fiku nga piko sininga mai e ingosia e le atua. E ingosia o le kangaka wha kupu wha lave lave. Leo maritu mai o le kangaka ngai e makwai ingosia e le atua. Longo inga e fōringa e mga amia e le akua kaka i noe wha kupu le fide mu. Na amia e le atua le tangata nga ke mawhaia nga wha kupu le fide mu. Wha kupu le fide mu ko kongo le ainga. Wha kupu le fide mu ko kongo loku. Wha kupu le fide mu ko kongo le atu no. Fa kupu le fide mo ko kongo ngo so se fa la potonga e mana o mia le atua tangata ia. Ai le o ka ngaka fa kupu fa lavi lavi. Ale ka kui whanong. Ongo me ingosia. Ma le mea longa fiku. O le ka ngaka fa kupu fa lavi lavi. Fa kupu misa. Fa ave vesi a inga. Fa ave vesi ngo. Fa ave vesi malo. Fa ave vesi a kongo. Ma fua mai fia. Le loto. Le loto. Le mea ngai whamele ka la whata oto Solomona, le poko Solomona. Sidi au nga leo inga lo loto. Ia sidi au nga leo inga lo loto. Ia sidi au nga leo inga lo loko. Sidi au nga leo inga kako loko ile neipo. La ngai kupu mai ai le amio. Le amio wha le matau. Le loko lenga. Lenga fasiokia e kaino a pelu. Ai fiu de kuai, ai oi mai fiu de kuai, e kala ngoma ia kaino. Ai whalongo i kala kaino. O au e se leo lo uso. Ai pe a wha mawala loa i lo wese se la e me kere wha mawala loa. I oe le kua o au anga sala. O au se o au lo, o au wha le kong. O au ngau whaia le melea, wha manga lo mai. Ala i loa se ala sanga whaia. La ka mo whaia kuri no sa ka mo whaia mangi e ke mawhau whaungi upu whaia ke noe e ke lafi ai. Ai le si so kaos, ia la lafi ka ko ke le mwhainga ko la lafi nu mo le kua. La lafi ai se ale whamarikus pa ia e maua lava o tau. E maua lava oi i lauanga sala. E maua lava oi nang sala. Lo inga o mea kako ke whaia o anga sala, uma kako ke whaia. Nai lau inga o le kala o le anga sala. Nai lau inga o le anga sala. Marka la kuspaia, o mea mi o le tonu. So se a mi o le kongu lava. O ngai ke fia whai. O le anga sala. E o alai lau le kau kara sao. E o ai lau le kau kara sao, ma lau le kau tala ni me mongi. O le anga sala.
La wa nga ke sila fia le me mbongi nga ke sila fia le anga sala. Ala ke le umfainga ya. Tala noa ma tau sao. Mai de ko felo so. Ai fa merka la ape. O au ese leo merka la kaino. O au ese leo lo uso. Eu penso fa ape ai kaino ya pe. Chamo ka ko so mai de ko. Ah. O feo iai. O feo ia pe lo uso. Ai mai kalia o ke nei loa. O au ese leo lo uso. O ftala yatu o ia. Se ale mea ua ia. O lo alanga mai. Fa longo le kala le kua. Se ale mea ua ia. Fa longo la oe. O lo alanga mai ia tau. Fa longo. O le kua le kaukala. Mai le kua o lai alanga mai le koko ia keu. Longo winga o lai tangi le koko. O lai wala au le koko i le atua. Ale langa ona i le atua. Ona tali mai ai le o ia o kere ilo. O au ese le lo uso. Wa fitalai atu o ia. O lo alanga mai ia tau. Mai i le ele o le ele nga whaia i le akua. Alongo, mai le akua o lai alanga mai le koko ia keu. O le akua le tau talak. Kaino, haleluia. O e malama e o lai alanga mai, o lai tangi mai, o lai fiaola, o lai whaalongo inga i le akua le alanga le toto. A lai kaum whaia kaingo i whailonga malosi. Lai kaum whaia kaino i ufiufi. Ma fua sia. Ma fua mai le amio. Fe kupu mai ai le amio. Fe kupu mai ai le amio. Le amio le makau, le amio wha le makau. E kupu mai le loko. O le ala leo le wha malosia o kakau le upo le atua leipo. Ia sidi o nga leo inga lau loko. Le anga peke le fasiokia se peru. Po hangi me ke le mwhainga i fasiokia. Ai mawhainga fasiokia. E mawhainga i fasiokia ngaka i lau loto. E mawhai e lau mawhau e mawhai e upu o ngā pio apu mea leanga i kukongo lau loko. Mawhai au kala i tangata. Isi ngā wala kākou ki whasiokia i tangata. Ai whalong. Ki ngā whalong kua kaino ua maua. A le kau mawhai ea. E whailo na poto. A le merkalak spaya. E maua. O le upu po ngeu kako whaalonga i. E leo se upu kangaka. E leo se kangaka le kau kala whamai e maua le angasala. O le akua leo kau le tau tala. O le akua e leo se kangaka. O le kala pala amo nga le akua whaia pala amo e whaia palako. Whamai le akua pala amo whaia ku ia palako. O au o le atua le au se kangaka o ke kala pelo ai. E le o au vo se atario se ngata o ke sala moa ngi mea ko ke whaia. O ke le sala moa ngi mea ko ke whaia. Vanga ngara ka ngaka wa whaama wa lalo ma le loto tinga. O ko ailonga o sala moa le akua. I mea nga whaamo i moe le akua e whaia le kaka peo. Peo por kalame le akua whaia ni neva. Le maa leia nga polo misi le akua e makwai whaama leia ni neva. A le kaimi nawa i nga uala ngonga i neva le upo le akua le kaimi nga alanga i ona. Koe whaase furupo. Mai whaama wa lalo ia ni neva. O whaiaku le kupu. O ni neva i kaka ngi ngeva. Au maia. O mai kako punga ngau kako wifo. Ma kako whaama wa lalo i luma le koe kusa ma kako wanga sala nga whai. Le maa leia nga fuafua le akua e makua i o i lunga o Nineva. Nga makua kenso uma i le akua. Aisea, wala ngona i le akua o whaama wa lalo Nineva. Mai le akua whaingo fie. Au kako ke kau mawhai a kwa ke ilo wa maua kako le akua. Ka kinganga ko ilo wa idoi le akua mea o kako whai wa maua kako kuri mangu. Ara kako kau mawhai a mi milo. Le upo le atua. O le upo le kua leisi se whatau matatau ma le upo. Langa o le pelu e kau whaama aio nai tue rua. Kala kuspai ai o longa malosi inga ngā tino i iwi maango o le upo le a le akua o le afi. Langa o le akua o ia o le afi maa mai. O le upo le akua leisi se sao ai. Ale o kako whalongo. Kako whalongo i le pongi. E maua lava. E ole fo i mai. E kui e maua. E kui e koinga mai. E sa iri e maua.
Ale o kako whanongo. Au ngani mai ale ko whero uso. Mai ka noke nei loa o e se leo lolo uso. Mai lo malakara le kua. Olo alanga mai ia te au. Mai le ele. Le leo le toto. Olo uso. Kau kia. E maua lava o tau. E a o tau. Angasala. Ka ko whaalongalonga le upo le tua nei po. Samoa. Teu o tātou loto. Sidi o nga leo inga o kako loko ngai dole leo inga o mea ngai mawaido ori. Ngai mawaido fia. E kere manga oe. E kere mafau ni mea leanga e wha leanga. Ilo mafau mangi a wala leanga. E ke maua le ori le rima e alofa i le akua. Pea kako wola matatau. Ma kako whaalongalonga. I le anga le mai o le atua. I le nei fiafi Samoa le tātou por kalamena. I whaamanu i tele le atua i o tō fina ngalo. O le awhai u tātou por kalamene fiafi sa tātou te talo. Le atua e fo ia te oina amata e oile nei por kalame. E koe fo ia te oile vi inga. Umana mātou whaia se ngā luenga. Mātou te whaapea tu lava le atua. O i mātou a ia o au auna e le au ngā. Talo mātou tua whaaftai o nauna upu. Awa atiri whaatongtonu mai mātou le atua. Mai sidi o leo le inga o mātou loto na ilo le leo ino mea uma. Langa umako whaalonga e kupu mai ai le amio. Le atua whaaftai lau upu nei po. Whaamuria o tangata, nia fo i le atu no, nei po to whanga. Lau ta talo le atua anga le mau se moi fine mu. Te iatu le ia whai ngā malolonga le atu no, le malamalamu mo pe atu sa malo fina ngalo. O le vi inga fo iatu. Whaamuria fo i sio mātou atu no Samoa. Mea umalo mātou tua ia tausi la loko sio mātou atu no. Mai e file mua lau fio le atua lau talo nei pope atua fo nei no fanga lo fangia tai o lunga wala tanu fo ainga fo yatu o lo vinga mlia fo do si asau to temel tutel nei po yatu o lo vinga yesu na lo swafa wole me vala otuai amene ya Samoa tatu por kalame na nei po lo fangia le atua fainga malolonga ni fo e fiafi tai yatu so fo me le mamla mo pe atu sa mal fina ngalo le atua fo ya te le vinga ona le swafa yesu amene. Ua whaamata tu le tātou porkalame me seu le tautua lana ona whaafeangainga. Pasta tāwita le vuka ma le tātou porkalame o le teimi o le filfilinga. Ua taurunga tu i le tātou porkalame me seu le tātou tautua. I le nei fuwanga la fiafi. Ia, tauina ianga leile atua le tue taliwa tau lana ona. I mōta malawa, ia maua fui se fi le mu. Le ngata fui leo malolonga pe o nei ai. Pui fui manga leile li le toe tali watu I ainga ma whawhiro inga ma whaltua ma whanau fo I matu maulvi inga I le tua. Ia o manatu la te wurunga tui fo ma le tātou porkalame le nei a fiafi whao teile whata semai whao tei fo le tali eina
o le tātou porkalame lo maota marunao, whiloi tātou le vea safou le lofa malanga leo le tua sau si whanua seu whasoifuia.